Melabe, Tina Kalo, Melabe, Tina Kalo, Melabe, Tina Kalo. Hallelujah, church. Let's give praise to the Lord. Let's speak blessing, hallelujah, of the Lord. He is here with us. He is in our midst. He is watching. He is listening. We give you praise, Lord Jesus. We give you praise, Lord Jesus. We give you praise, Lord Jesus. You're the God of wonders. You're the God of signs and wonders. You're the God of the supernatural. You are the great healer and the great physician. You are the baptizer in the Holy Spirit and with fire. You are our healer, our Savior, our Redeemer. You are the first and the last. You are the great I am. You are the life and the resurrection. We believe in you. We believe that, Father God, you raised Jesus from the dead. And we confess that Jesus is Lord. We confess that Jesus is Lord. We believe and confess that Jesus is Lord. Father, we want to thank you for today. A day that you have prepared to be a day of worship where we can come together as a church to be in the house of the Lord, to come and worship, to come and praise, to come and surrender to you. We are so thankful to you, Heavenly Father, for your goodness that has been with us all this while. We want to thank you for giving us the breath of life so that we can enjoy life, and more so, oh God, hallelujah, to serve and to worship you, the King of glory, the King of Zion, the King of righteousness, the Creator God. We know that in the beginning, Elohim created the heaven and the earth. You are the God of creation. You created everything, Father, in heaven, hallelujah, here on earth, hallelujah. You created the galaxy. You created the sun and the moon. You created the stars. You know all the stars that are there in heaven, and you call them by their name, oh God. We want to thank you. We want to thank you for your love that was demonstrated, hallelujah, when Christ went to the cross on our behalf. That was the pinnacle of your love. And we are so thankful to you. We thank you, Father, for the shed blood of Jesus. We thank you, Father, that by his stripes we are healed. We have been redeemed. We have been purchased. We have been bought with the blood, the precious, holy blood of the Lord Jesus Christ. Father, we commit this service into your hands. We commit it to you, Father. We dedicate the service to you. We ask for your anointing. We ask for your blessing. We ask for your presence. We ask for your favor. Father, we ask for the open heaven today, oh God. We thank you for everything that will transpire in the service from the very beginning right to the very end. We want to thank you for your people. We want to thank you for your word. We want to thank you for everything. We pray that you will come and bless, come and anoint, and also those that are listening in. Father, we pray for them also, Father, whatever situation they may be going through right now, Father, that you will intervene in their life, oh God, that you will reveal yourself, that you will reveal your glory, that you will reveal your love, hallelujah, and your care for them right now in Jesus' mighty name, Father. Yes, Lord, we want to thank you for everything that will transpire today. We will give you the praise and the honor, the glory and the power to be yours and to be yours alone. And in Jesus' wonderful name, we pray. And everybody said amen. Amen. In dami sumutala na kami singa ni dai. Amen. Hallelujah. Abang boto ni damaraw takati ko na turanga. Nonday tayo kan naman dalaw may mandamay. Maraw tagi koya. That you delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Amen. We all have desires. Amen. Sanctified desires, holy desires. That desire can be fulfilled and be met today when you delight yourself in the Lord. Right now. Hallelujah. Amen. Nanda soli, we will bring the tithes, the offering to the Lord. Amen. Bring it to the altar. May zambor, niloko may na zambo ni sor, kota may na numukha. May labeta buwana turanga may maslaka. Wana numi kwaya, baka na numuna kawe na boss ni alala. Membaleta nandina ni kauma ni katini.
Nandina ni kana kau mai nei mandrali, na kana mai solito dogo, e ala taka chuko kwa that He will open the windows of heaven. Amen. The best insurance I want to tell you is come and pay your tithe, come and give your offering. Because the word of God declares that God himself will rebuke that devourer. That's the best insurance policy that you can have. Let God devour, amen, the devourer. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 2017, what is your insurance policy? I tell you, bring your tithe, bring your offering, and dedicate it to the Lord. Kana serega tala ko na anglo sin bi ba kala won taki ena la ko be kemo na lo tongo hallelujah kota mai buana klo ena kabini singin dai mai ba dom bor rabe ken don tali sere ena kabini singin dai Yalo tambuli utakia. tadoko tudake Yalo tambuli takia. Nimali utakia. Nimali utakia. Kuani laibia. Kuani laibi. amen Tuna tuna ni soro Tumberia. masu wana turanga. This is an opportunity to remind God on all his promises when you are faithful. Pay your tithe. Give your offering. It's not a man that he should lie. God will do that, God. Kuani laibi. Ya taudua. Amen. Tumberia. Liutakia uchisu. Liutakia. Uchisu. Bulabia. Bulabia. Gonna know the way of the Labo. Gonna know the Sere. Yalo tambu. Yalo tambu. Yalo tambu. Moni tumberia. Amen. Liutakia uchisu. Liutakia. Tabaka. Chisu. Bulabea. Bulabea. Wena. Yalo tambu. Yalo tambu. Moni tumberia. Amen. Amen. And I'm going to to my matabos in tirara. Simi na may masu weekend. Lang telemanda na. Bakan doon na taliserengo. Doon labi kung gona masu gona nonda ngangandre. Tigo na turagan na tabu may bukay kanda bakan den dua. Hallelujah. And on the bola na lotongo. Yalo tambuli. Lang tali bakan dua. Takia. Imailu takia. Imailu takia. Mutu. Kuani laibia. Kuani laibi. Yau tambua. Muni tumberia. Hallelujah. Yalo tambuli takia. Yalo tambuli. Takia. Yo, hallelujah. Imailu takia. Mutu. Kuani laibia. Kuani laibi. Yau tambua. Moni tumberia. Hallelujah. Thank you, Lord. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Yes, Lord. Fill us with your power. Oh, Live inside of me. sing it again. We welcome you, Holy Spirit.
Spirit. Welcome, Holy Spirit. Oh, hallelujah. We are in your presence. Woo. We are in your presence, Lord. Fill us with your power. Fill us one more time, Lord. Live inside of me. Kirim dalang talaman da bakang dua surata na turangan na elotamu. Welcome, Holy Spirit. Oh, hallelujah. We are in your presence. Hikaraboshin dari alarabo. Fill us with your power. Fill us with your power, Lord. Live inside of me. You're the living water. You're the living water. Hallelujah. Ever flowing fountain. Comforter. Counselor, take complete control. You're the living water. You're the living water. Hallelujah. Ever Ever flowing fountain. comforter. And counselor. Oh, take complete control. We welcome you, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Oh, we are in your presence. We are in your presence right now, Lord. Fill us with your power. Fill us one more time, Lord. Live Inside of me. Oh, the Masumanda Masni Vivanotani. Hikiri Alaraboshindarabaraboshitari Alaraboshindarab. Hikarabaraboshitari Alaraboshindaria Alaraboshindaria. Hikiri Alarabosatarabaraboshindaria Alaraboshindaria Rababababababoshindaria Alaraboshindaria Alarab. Oh, Rinkiri Alaraboshindarabaraboshindari Alaraboshindaria Alarab. Hikiri Alaraboshitarabarabaraboshindaria Alaraboshindaria. Oh, Navolevu Nakalo. Navolevu Turane Alotamo. Navolevu Nomini Satigo Vateke Kamami. Navolevu Nomini Vosaniala. Hikiri Alaraboshindarabaraboshindari Alaraba. Hikiri Alaraboshindarabaraboshindari Alaraboshinkiri Alaraboshindarab. Rababababababashindari Alaraboshindaria Alaraba. Oh, we thank you, Lord. Hikiri Alarabo, Shindarabaraба, Shindari Alaraba, Rikiri Alarabo, Sitarabaraba, Shindaraba, Rababababababababa, Shikiri Alarabo, Shindari Alarabo. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Now we'll live on a close. Now we'll live to run out of time. Oh, kemami wabutu ya matamuni na luvemuni na kabni singni kuwa. Ene ala la ko mai be kemni ene ala ba ro ro ta kemni. Ne ala la beti kemni turang na single buni singni kuwa. Ene bukuni nomni bi sotabe na nomni bu ene bukuni nomni bi ba kalonga tataki kina ne mamimbula. Kemami ronika ni kemami tamata kalonga ta na kalo. Ni kemami barra bitaka kina ne mamimbula be kemni. Oi kemni na ne mami nui nui. Na ne mami tubi na ka sai kemni. Na ne mami buni kau kau sai kemni. Sangatal nindone ada kemami na labeta na kalo e ruku buro burongo. Oi kemni ndo ndo ngana kalo.
kemni koni mbula maina baga tega bu koni mbula inda koni sembula mbula tingana kemni singni kwa koni akautira maina Israelia na buno ko Egypta koni akautira ndona buno Kenani koni atakosobi irna buno wasandamundamu ena kemni singni kwa kemni sanga bando ani yalai ni kemni ndinati kemni na kalo mlatani kemni na kalo yalondina na kalo kaukawa kwa setumberi kemami maina buno kemami tumbula kemai kena edo maina singni kwa kongona kemami bia bale shokina be kemni na baga bina na kalo ena bugni nomni yaba bala tiko kena ne mami mbula baga matu bale ne mami mbula baga songo le lotu kemami baga raida turanga na be kale le bukoni baga dora kemami katal ni sandono me baga lisinga be kemni na baga bina na kabni singni kwa na bale butamai kemami turanga na nomni be buga chikena mami mbula na bale turanga na nomni be bakalo ngatakine mami mbula kemami saraba na be kato dokongo na kalo ni kemami maitu endona lomni ambaki bongo na kalo me kemami bagaro reda tala na be kali lebu koni na tubana kina ne mami mbula koni na tubana kina lomni songo le lotu ina we kai kemami bir na tumai biti e kamini singni ko bir na bagaro rongo chuma na live stream kemami sa masu na kalo ina kamini singni ko nukni na bagaya do katal na kalo na saraba lebu turanga oh mena baga suka chinga be kemani na ver na kalo kemami singni ngol da baturanga erna we ke kemami era sotabi chigona kabini singni ko so la ko durumana ndendre sombe gare tobi mate na kalo era baga rongo chigoma na live stream kemami sakadi baga ndo tale turanga na nomni nraka tirmai kalibare na kalo o ikona mate o sasangna nomni tikine ke na kalo na thabura kilebi na da koko ni ngone turanga chisu na mawe ni kemami kuita kemani kuita kemam sabaga mbulekena na mawe ni kemani kuita kemami sasereki kina na nraka tirmai kalibare kemami sasereki kina ena kabimbong ni singni ko na kalo kongona kemami baga shebi kemani na baga bina na kalo na kabni singni ko na wole bunum ni sabaga lo kana kalo kemami singni ngole da baturanga na tambani werengo turanga na Fijian Fellowship na kalo na kabni singni ko wenga na buno rasongo ni chigo kina na kalo na kabni ko kem salaveta be kemani na be songo le lot to do ko turanga ne mami mas turanga ko ni na baga mbule alo ne mami mas ko ni na baga ka na kene liu wana kene liu turanga tal bate pasanga na kalo na kabni singni ko kemami singni ngole da wana mbula nomni tamata na wole turanga nomni solibuku na kalo na wole nomni na bitumberi kino mbula na wole na bana na turanga na be singa kedanga kemami labata da kitalanga no mbula baga ndo tale be kemni ena kabni singni ko koni na baga dora na be kalile kino mbula no baka sam no baga na be kai tubana tu membala na Fijian Fellowship na kalo na lomni ambagango kam sa masu turanga koni na biluta kino mbula na wole usara turanga na kabni singni ko na be program to do kemami na kina na so le lotu ni ko na wole turanga nomni na baga doka na wole turanga kemami ngandra batsinga nomni lomo kina ngandra batsinga nomni serau na kalo me sombuti kemami chigo na binga na kedanga na kabni singni ko na kalo na saraba le turanga na soni masu na wole nomni na baga doka na wole turanga nomni na rongo masu saba ndoni leka na linga muni men dondo mai metare kemami ni kemami tangi kemani na kabni singni ko na saraba le turanga kemami wabutu e matamuni na lube muni rakoto mai non katin non manrali meramai vale shebi kemani na le vaka binaka ngonga na bika ko ni vakalo ngate kemami kina na kalo kemami kautamai kemami mai tawda vale stale bi kemani me kemami mai dabuta na bosni vaka binaka no muni bi vaka rota kin ne mamula kemi sanga tala ndo ngole da berna singa ndo untinata na tikino ngona kalo turanga merna kila na kalo ngo ndo na buni bi vakalo ngatataki kwando vaka wele takana kalo merna kila na kalo ni ngo ne buni kauko talanga be kemani ni kemami mai vaka binaka takana bika kemami tawda en ndo na mada wasen ndo na bula na kalo na sara wale turanga nomni na bibu oke na wale nomni na tatara ke non radim bula ndua na wale nomni na bi bakalo ngata ke vando tale na kabni singni kuwa kem na bali sio tinga be kem ni na ver me nomni tinga na langla na kabni kuwa kem mi masanga sarna tande da muni ngachisu kai bagambolan dinan duanga hallelujah hallelujah. I got a smile on my face. I got a smile on my face. I got a smile on my face because of you, my Lord.
got a smile on my face because of you. I'm gonna dance on my feet. I'm gonna dance on my feet. Yes. I'm gonna dance on my feet. I'm gonna dance on my feet because of you. Tubake. Meron indona dance. Dance on my feet. Amen. I'm gonna dance Marotaga na on turanga. my feet. I'm No. gonna dance on my feet because of you. Got a joy in my heart. I got a joy in my heart. I got a joy in my heart. I got a joy in my heart because of you, my Lord. I got a joy in my heart. I got a joy in my heart. I got a joy in my heart because of you. I got a Jesus. I got Jesus in my heart. I got Jesus in my heart. I got Jesus in my heart because of you, my Lord. I got Jesus in my heart. I got Jesus in my heart. I got Jesus in my heart because of you. I got a victory. Oh, I got a victory on my side. I got a victory on my side. I got a victory on my side because of you, my Lord. I got a victory on my side. I got a victory on my side. I got a victory on my side because of you. I'm gonna dance on my feet. I'm gonna dance on my feet. I'm gonna dance on my feet. I'm gonna dance on my feet because of you, my Lord. I'm gonna dance on my feet. I gotta dance on my feet. I gotta dance on my feet because of you. Dame somutale, you may be seated. Na ibola tambo kabi kenda na Kristo nga en alomamundo. Christ in you, the hope of glory. Amen. That's the bottom line. Hallelujah. Sa makanga na Kristo, sa kwasar chungaya. Amen. Hallelujah. Erono boy suli ni lotu. Orono boy teki na nomulotu. Yera boy senga ni toke ni lotu. Amen. Senga ni ndona kai rawa. Amen. Na Kristo nga en alomamundo. Na kena nuitaki. Nambulo kalunga. That's why we dance. That's why we clap. That's why we rejoice. That's why we have a hope, because Christ lives in us. Amen. Bekenda baki nundua Sara. Another binangan ni turango chisu. Nisa kinda baki. Amen. Tigura na bali ni klo. Doma na ba sau. Amen. Doma na ba sau. Ba sau buana turanga. Ba sau taka na turango chisu. Amen. Kinda baki another binangan ni turango chisu. Nising ni tigo wale. Oni sing ni tiko taundua. Oni sing ni tiko bagadalaka. Tiko ni tubo ni turanga. Nanondo tiko ngo tiko batiki kenda na klo. Amen. Nanondo tiko ngo tiko batiki kenda oloma langi. Hallelujah. Nanondo tiko ngo tiko batiki kenda na favor ni klo. Hallelujah. Nanondo tiko ngo wano nobi kenda na klo. Yes. Hallelujah. Abombo tena matai ni pita na kena wase tolu. Abombo tena tiki na tini ka ruam back. Tendongo that the eyes of the Lord are upon the righteous. Amen. And I look at the matini klo. Eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are attentive to their prayers. The eyes of the Lord is against those evil people. Veborati ka vunru na klo veira na tamata I valavalani la kita chunga na ibalabal. Bakasama ni tigo na matini klo e tigo batakena be marui.
when the eyes of the Lord is upon you, safety is there. Tiko bata kena nona bi bakalonga tataki. Tiko bata kena nona favor to doko. And I can't manage that the eyes of the Lord upon the and the Buddha Kakina, hallelujah, the Tigongo, and the Tigon, the Tuba, the Loma Lang Saranga. Hallelujah. Mukai Omba Omba Anglo Sierra Tungo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And together with us, we are rejoicing in the presence of the Lord. Okay, the Bakimunikina, another Tali Turango Chisu, and saying the Boya the animal and Matango Sam. So I think you already came to Ganibaka, but anyway, you are welcome to the house of the Lord today. Kita bagi tali chunga wirana bagarong chukumai. Amen. Bagarong chukumai. Sa sentro bagarong era sama chukumai na vengarabe na lotu na bali lotu ngo ni sa kinda baki bagayan ndo sara ena ata tali ni turanga ko chisu. Kinda baki ni tala rupen seru. My Seattle, Washington. Domo na baka sau wana turanga. Amen. Ito kinda bagi talanga na bagaloloma family my viti. If they are tuning in. Amen. If you will tune in later, this greeting is for your family. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Onani hello to chukike so nisakinda bagayani. Wakina be na hello to chukike na nomini family. Bagarong chukuma nisakinda bagito to sarayan tali ni tulang chisu. Kinda bagi obitira ramba. Kinda bagi Australia. Kinda bagi telanga. New Zealand. Was a Pacific to doko. Asia. Toka lawe loma. Europe. Hallelujah. Amen. We greet you in the wonderful name of Jesus. Mami sa talabi kimni na be bakalunga tataki. Ni yada ni turanga ko Chisu Karisto. Be blessed today. Amen. Bikame kadibagi bikenda. And I would think going on wakatambori chiko Kori. We will pray for Kori, but after I've completed my announcement. Anon dambose baka mbaki kadi bagi tiku bikanda ni karosa bulu kadiwa ni singa ni bulo January ana tolu na koloko kremoni bakusuku samai ana boso ya bose nuitaki bose baka mbaki amen lagmai mai tiko and then my boskina and then on bose baka mbaki na masula tuka na bose ya mena bose bina bikanda mena basi kina na lewa ni turang nanda masuke na lolo and then tomano chunga and then sana lako bongonika tolu ni marao next week wakati tambu chiko by break na tolu wakati tambu chiko ngai break na ono ke baka bio liquid chiko amen ndola tunga weekend right sa tabu chiko weekend na inaki ni nonda lolo masu sangra na klo ndua na revival me baka dor na klo amen so ni lutungo kabaka kina e bura na batao te ngono ngono baka mbulai ni yalo merambula na yalo bura amen and the lolo baka bona klo ya na kai bina kata na klo amen au kabi kemuni ke bakanda na lolo hallelujah na chiku mele malanga na kusa tana klo na accelerate tana klo na vaga ni klo e bura na baka mulai na alo mera lesu wan klo na mbula sava na lomo ni songo le ni lotu na lolo baka talichunga me baleta na vaga mayele beto talichunga na rukuni non lolo kana na sanga mbegi ngo na bibu ni turanga and I take a look in another kya. Amen. Praise the Lord. Another ni klo. Kan sa mi tra chiko ni na. Ingaw na nga na touchdown kin another ngo me baka touchdown ngo buka and explode. Hallelujah. Amen. There will be a explosion of God's work may ele me nona kina na klo na langi kina bororo. Dalo baka tal chunga me brata na matatimi. Na itala den. En ik ken alleen waar sabataki, bua maduata kaunro, amen. Na bulan Februari na report sa tiku may biau ni nalay taray kinom bua. Ang mo tani kawan ni singa ni bulan Februari to na talabi kina na mata timi may CCC and avoid lotu ni kone liliu Assemblies of God mertu nangoleani mbua awira na turanga talatal ni mbua erna lay bebu ketelanga na daga ngo erna lay kambatiko na kaya na kaya tu cuma biau erna lay mutu lagi todo ko na connection todo ko ni network ni kabra tebo rumay mbua
E ana ka na lai vaka. Ana lai trai na bi korokoro, I mbua tau thoko, ngai lai vaka na wei waka pasamataki, wei waka lututaki, e mbua loma ni koro, sarana disarm tu irana disconnect tu irana tebor todo ko mai mbua, Kei irana ndau waka tebor todo, ke waka tuki no irana ndau waka tebor. But anyway, waka kena nabi kato thoko tumikia, ena lai tarai chiko o mbua. Ngona nondololo, ngona nonda sasanga, ena rakaba na klo nabi kali lewu. Amen. Ena tarai todo ko, na sana todo ko tia nandewa maduata, o tia nandewa I the Crown Robert. Ena saba ka binibina kina buana klo, Sa ngau na bakalo, sa tubu ni turanga, dona mata timi sa varu taka, sema sa tunga mai weekend ngo ya Amerika, sa ni kau tira tau bakadalo kamai, sa tiko na tubu ni nona tau budget, na binaka chiko e vana undolu na lavu ni viti. E me mbalete na mata timi na lai viti daki chiko na lori, me lai plot taki, ni sa kila chiko na posa artundu banga taka chiko na posa na plotting, Se tu daka chiko na plot. Na plot ya, na rani turanga, ela plot taki kina na very stronghold to dogo me disconnect to dogo na nonda communication line na teboro me ra ningai daga na viva lo tu taki viva mbulu na viva sama taki sa tu sar tunga ko lo malangi senga nindo tale na very sanga leilai mai vuando na teboro leilai se teboro rabanga e tu mai Amen. That's the news for us. Osa warong ta chukun weekenda na nonda to budget ya we have been helping them out. We have been planting and a mission filia and then a tiba katal chukani na nonda sorni tei meroni mbula mbua. Siapa ba? Amen. Mbula mbua, mbula the Crown Robert, mbula maduata, mbula obuno levu menona kina kaluna lang kina bagorogoro. Amen. Belata na masu. Wate kina lolo sakadi bakachubi kina kina kita tomana tale and a madawa ongo. O tinga na lotungondo no mundo vivo sakina matambo sintirara ando re danga kina na kaba ilabo baru ta chuna ndo nyau o tia do no bosi tela ko mundo nomination committee me re kina na ya sa biu da kamaye sa dingo mi todo na ya todo sa le laurai ena no na ibola no ndo nyau ko bi na ibola tuwa e meni na ibola ni solika na ibola telenga ni attendance. Amen. Au saba kasama taka chuna kanda saba ka dora na ngone mbangi ngona na kanga ibina kata weekend na kawe. We'll go along this way. Amen. Men sala veta dake na kai ibina kati vera era velu taki na tambo sintira ra liu ni vei tambana tau voko kena vei minsi todo and the lomani songo lino. Ena lai tau bulo ni na bulo ena marroi oira sa mitagana requirement fulfillment o tia erna lutoira sini kena malambale anyo sa vakwen ndona kasanga tikuna no mitabi ena tutunga ne velu taki sa ambiu chuko ndona itubutuba mena ndikebe sa senga ndona biba turitale na floor ana senga ni alautaki sa ni biba turanga yani sa le screen taki sa oira sa qualify erna membiunga na tan right tumli sa dingo maya Amen. Enda sa dingo maya na bunua enda lako kina ena kabini singin indai. Na report tau dok talenga sa diuser tunga as of now. Ni oti na lotongo Na report tau dok na report ni wei tambana kena vei minsi karena sulia mo na buni bola meroni ngai lai compile ta ko mengon ni mbos enda sa endo tau dok na copy. Ma domingo isa Lorena Cabo Labo sa chiko bana ndo nyau ningai ando na copy ni Cabo Labo na ma domingo. Kemal mai luto na ma domingo. Amen. Meroni ndo na copy lai dikaba wilika ngona ngai mai mboskina sana rani somi matatu tubiko na bikato doko membaleta na nda Cabo Labo robi na kina bona ndo nyau. Amen. Amang ni boleh tay sa chungo o ko chungo mengo mo bar te weekenda ni sando na bisa o chungo na wanga ni boleh tay de o chungo kya na ka makawai wa satu banga ta chumai sama indo na bisa wike na bisa wike sama imbiu telenga ke na pledge for live stream na non the pledge for live stream it's a pledge for this year community do na pledge e diwa nan raw tol senga bulu
Ndona Bula. Praise the Lord. So starting off Jan, now, no more pledging. It's between you and the Lord. There will be a blessing the Lord will bless you with. When you are committed, when you fulfill that pledge. Hallelujah. You are a person of faith. You live by faith and not by sight. So when you give by faith. When you do it by faith, the Lord for sure, without doubt, amen, He will bless you. Amen. So I'm going to pledge live stream, you want to use that, praise the Lord, go ahead, give it. But on the live stream, over 2,000 on the Sasoma, Nanduna Mbaki. So I wrote you a streaming, on a live stream, can do on a Facebook stream. So that excellent in a Facebook, So I wrote you a TV set to Ango, and I'm going to say Ango, on the Kadiba Chungango, era uvidhiru rose chungango na vikato dongo chasa ngale mbuto na YouTube na nando lotu ya na vikato do sara ya na kausa ubina katu mubari tara weekenda esa nga yochingo sa nga isole na nga dibola mali mbika mo nga ibaka taka na mbaki telangango au sa mbuto tungo the year of great success. Amen. Amen. This is the year of great success. Not only success, but great success. God will give us that. Amen. You will have great success. In all areas of your life, in your endeavor, amen, God will give you great success. And a car, and under the cover, Nakalo. And on a big tabioc and on a big dalo. Nakalo, the Shule weekend and a success. Dominant so give one to run. Amen. If Corey can come up, we will pray for Corey. Corey, kwesa na dhuru ena matibalu ni Amerika. Amen. Durukan matibalu ni Amerika and Madomingo. Amen. Corey is joining the USA Army. And we will pray for Corey. We will dedicate Corey's life. Kerana itu dah kena kami singin dai. Na belatini sa tamata lotu Warambauto Corey. Hallelujah. Katumba and Dolaba. This door is open to you by the Lord, Corey. God has opened the door for you to serve in the U.S. Army. God has done it. That's the call of God for you and for your life. God is going to use you there. You are a witness when you are there. People should know that you serve Jesus, that you are a born again. People should know that you serve the Lord. And you are the salt of that place that you live with. You will mingle, you will interact. There are things of the world that you will not do or touch. You have boundaries to operate within. Make sure you stick with that boundary. I recall with you Joseph's life. Joseph, he is an Hebrew. Joseph, he served and worshiped Yahweh, the covenant God, the God who was in covenant with Abraham, his grandfather, and his great-great-grandfather with Isaac, and also with Jacob. He was in the land of Canaan. That is where they, as a family, they worship. But then he was taken to Egypt. In Egypt, Yahweh was not known. Yahweh was not worshipped. But Joseph knew that Yahweh, Jehovah, was with him in Egypt. When he was tempted by Potiphar's wife, by the world, Joseph said, no, I cannot do that. I cannot do that
to God. So he kept himself pure, sanctified before the Lord. That is what I want to tell you. That's what you should go with when you go and serve in the U.S. Army. God is going to use you that. God is going to be with your side all the time. Amen. Okay naman na masulaki. Doon naman na nga may nalingamong. Doon naman na nga may nalingamong. Ang winakata mo ni wasa na kamay na bosa ni may bakalaw nga nataki. Na bosa ni Favor may Cory. Na may maruroy ni bosa na kamay. Na may bakalaw nga nataki. Na open doors ni bosa na kamay. Na ilumo ni Sarek kamay. Na may baka dengoy. Hallelujah. Kaya na may so tabi ni Kalaw ni bosa na kamay may Cory. And the cabinet singing. Father, we want to thank you for Cory's life. We want to thank you for the call of God that was with him right now. Before he was born, you knew him by name. You knew everything about him until now and forever. And you have called him to belong to your kingdom, and you have called him for a purpose. We want to thank you for his upbringing in his family. We want to thank you for his church family. We want to thank you for his life. Father, we commit his life to you right now. Sadambori na mula na Cory kibay ka mani chaba. And na buo ni na mani bay kadibi. And na naturo ko kinamatay balu ya Amerika. And na madho maingo. Mami sasere ka buwan na Favor ni Kalaw. Mami sasere ka buwan na mula sabsaba. Mami sasere ka buwan na ilumo ni Altambo. Mami sasere ka buwan na bay maruroy. Hallelujah. Na sigani ko la ko ya ni kinanambula. Muni yado na Kalaw kay ka mani chaba. Muni na sasambay. Nanambay ni Koro kau na indondro. Yelo ni batulebu na buno ni bay baka all the taki. Na Kalaw, hallelujah. Mami sa tambora kina na nambula kabaka tambuy ko akibay kamani. Kaya na bay baka yang ataki. Kaya na bay baka bukoy. Kaya na baka tulawa. Matao binaka na salabata kina na mo ni bosa. Turangan ni Altambo ni bosa wa. Nindalaban na matana baka yalo mendaw ngola kibay kamani. Ready kamani kabaka bauti kamani. Mami sa baka tambori Cory edi kina kibay kamani na ilago ngo. Baka tambori ko ya. Nada ni Kalaw na tamana. Kay na lubena. Kay na yawa. Amen. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Amen. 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 Ngayon daw mas laki. Cory chiko na baby. Ngayon na to doko na numko chiko. Na masu. Meron ni chiko nga na bimaro ni Kalaw. Nanarangod sa ranon to special naman na praise and worship and the cabinet singing and dying. We will. For those that are listening in, this song is for you people, dedicated to you, and also dedicated to the Lord. Hallelujah, be blessed with this special nama. Doon na baka sa over to na praise and worship. Nalabot yung nalobo na cabinet singing and dying. Kalaw na, boss of ko na sere. Bidak kima mea buliser tanga na matao sa joker mera la koda gamai to buliser ni siatam. Hallelujah kima ma buli da bochu ni sero. Hallelujah. Serangan ni baka benar-benar ka bona Kalaw na bukuni no na bibu kima kin nandambula. Bikan dala duru mamai na lomeni mbaki sawati na lomeni mbaki bongo satu matana. Bola kina nandau ni serango turanga menakato dongo me bakali sunga bikem ni na ba. Kongan enda maro chikin na kabini ko minta bakli sunga wana Kalaw na vere na kabini sini ko. Hallelujah. Ready ni Mary lesi. Hallelujah. Hallelujah.
weekend na seraya. Sa takikina na makabinibinata kitiko na turanga. Kaya we are always thankful people. Nga nandang makabinibinata nga. Kibuan na turanga. Au kinda baki tiko na tuna bitamani, Brother Smeli. Brother kay Mr. Emi. Yan ang ulit ang mga Brother Smeli. Yan ang mga bakambula biki muni. Amen. Ako to mo kwaya, nanala ko nanalis mo ingor tulis mo bitamani. Ako to may roto lang may. Sona imbe, sona sulungutu, patake na dona tambua dona kamunanga binasar tongan kamunanga ya, kabombote ke bakaya na bolita ke narara ni biboli, dona ilabo binaka. Na nanoto baka binaka na Peace Chapel, AOG Maimba. Talo baka lelek ngabi o kwa, talo baka tatabuga tunga ibinak nga, ninang kay merong nga nang usniose. Just to hear from the horse's mouth. So to speak. Belati ki baka una talanoyani na ngutu-ngutu ndio sona ka seni binakaya. Yeah. Anyway, yan ano to baka binaka. Na sungguh-sungguh lo tu may na Peace Chapel may sorko may lebih korokor. Amen. Acing mo si Ben? Ya. Okay. Masang wala sir ngamay. Terima kasih karena lakukan nunggu ibang malaw. May tukun niya lo bigyan na si mga bulang abigyan nakatal nota ka na nung nilako na pamimig. Ano nalako chuko kwa lay tiko na songko ya. May na Peace Chapel na bakwal note tal-tal chuko na onay tal-tal church. Ngolit ang may. Amen. Total namba kibu. Tawa na tanakalo ninda sotong bulan na serau. Toto katinga na nondo kalau na wingo na kede. Itali na wika kai burubura, wika na wika anda sarawa. Oko ese toto katinga. O be ba kuni binata kana kalau. Rau kina wikito mikito undur kina ike. Sangani rarau ni tola ko ibiti. Nona bibaku kota kina kalau. Rau kina mikito la ko ibiti. Ratal kina mikito ada ratal mikina matamuni na kabini kwa. Kito saraba na lingana. Nona bibaru taki. Na kau ni nonta kalau. Sembara bakan tu ni pisau. Wabinata kana elondina na masu sulika. Kito ngole ni viti kito sali saraba. So wikena nanda bitu ni kwa. Senga sotini ko rani soli kuna pocinti molo reda. Kito sali bakan din taka. Akala lain da solia. Akala lain da londini kena mateni kalau. Endona yaule bu matanda remi biti. Dona kana non raba kabini bina kana sungguh lut memba. Pengarap itu kena tal coci, bola bakarua. Na ya ninggir-ninggiri, nabi kako ni tahu kena na sungguh lut. Memba kalau ngeti kena na nonra sungguh lut mebiti. Kuni dendre mebiti nongo. Ngonongo mebiti ni sandendre nambula, tamat sandu numira ngabakira. Au ngai kele ni na ndau sa rongo tu ni tuku kembali tene ninggir-ninggir memba. Kita ngoleni, kita lireda. Tona kana tarede kini alonra. Gale rongo tu cika na nonra itu betua. Ni ngole mo ni tal coci. Me ngole me bangan di Amerika. Era nabu tu ko mendo nonra sound system. Turanga mendo mandanga. Ngole mo ni tal coci era na gas ni lotu na liu ni betamba na era ngai tampin tel ni ulu bonwa. Tiko kito tal coci. Era wawa ko ulu bonwa. Gono raga gani masu turanga do something. Kita ka bondona ka. Nangona sa kele ni kina nonra ni giri nonra sound system. Na tahu ni kedong ba waktu kaula me adu sarmeh na maka. Sakanin dona balu tu nabi koro ba ya me ba nonra giri. Na ni giri ba kuningan balu tu lelebu nabi tahu ni ko sa iba ka din bulu tu bi remember. Ni kalongo e kalau kuko. Sakanin dona ka.
Endre vikwa. Tantona kan raba binaka. Sa sunggulo tumimba. Au nduri ka mo usuna na talangasi. Tona matambosi, ubini tala. Len lutu. Au tuku na virango sangan ye kemami. Kona kalule bukan tagaraba. Kona alontina na kokoni nomuni masu. Kalau we sangan indo wili kana, he's not a respecter of a person. Ko sangan indo reda na di tutu, sangan reda kona kai tu weekend. Ko reda nganelon. Nano na biwa kalonga tatagi. Reda ngako anelon. Mento na matana na kabibi na kaniko. Au me ngusunda tsukona susungulo tu memba, baka binibi na katagi kium ni baka ndundua. Na bola tambu tu kuna bikin dan tuangan ambil away. Sasivia, singa usalera itu sasivia. Ira tengelu tu pokoknya singa tapu sara biteng lagi. Au tu kuna birani ngai durumai ni me masu. Saya ni durumai ni melot, bingung dan nira dan sinumuni sound system. Bapa kana no mi community ko. E kantin na barara bibi cisu. E kantin na barara bibi ononda kalau. O koi na singa bakan doni lasu. E koi tunga menangona sawoti nangonongo kenangona sambar mai. Sa bakal ngotik sar bakal libu na non rambula, non ramata bobale. Sungguh lotu, tarai tak kena non rambula ni pingkarabi, non rambula ni bakam bota. Kita ngai bimbi minggu saat tiga butuh non masuk nggak tahu dua. Berarti ni kalau radunggiana, berarti ni rasa pakan dini taka. Nalingan ni kalau ngo, esapa kaya tu kaya kena non rambula, kena non ramata bobale. Main dua cungana nunggu tukuni halu lilai, nak ni kuat. Bakar rokok tiki cikir nanti non tak kalau. Cisuka risto na kami pinaka ni kwa. Palu sibi ko na langi na dedere na roko bi menono dondo tinga na kami. Naka meni labeti kina na turang nanda bi bagayang ataki bi kenda lai tarai kina na sungusunin lutian lai tarai kina bunga na yalo mera lisuana klo mera ngarabana klo mera tobole ka bandini ta kana binaka ni kalo kina nonra bola emeni praise the Lord naka lalai ya na kena la ko ya sama ya upgrading ini ke kaya sini la ko ya keto sa JBL Macau chungau kento to sa bufa wa Macau chungau kento sa Mike makawati ko nga kendo to yani sa Solia sa vakabo na kaluta le sona kana kendo to malio na kendo malio e bakan dindin tay chukina na binaka ni turanga amen kalu endo daga tu na salva semati kendo batunga sala endo na blessing live sarve ira ya sa blessing live tanga be kendo to mbelata ni to linga ni turanga ndonde ani ve ira tu baka ko ya amen na Anon dai ulu tanga chuka na bulongo ngo ni buso te usang ke butan bera tiko. Na masuk ke na lolo Anon dai ulu tanga chunga ngo na buno ni kone tal bati na masu ma domingo na baita veo na masu. Praise the Lord rambo lebu na masu lebu na karen w mai. Amen. Mas tanga na borong buka au sa keri kemuni chuki na ngalala kemuni nga ngalala. Amen. Lamai na mas na borong buka tomani chungan pon lutungo na ve singa kena ve mbong ni borong buka mai talbati takir din meri ro ala koi ele na mada sa oti ya lai bulio din meri na tiba kini vali lutu na kose ofa tara chukuna Assemblies of God Church Planters Course sa bulio chukuna talbati sa lokino din meri alai bulio ko na bulio ya okay ko sa na tukuni alu talanga be kenda go muta kata talanga mai go muka kuno go bakan ta chukon e bunga naka e binaka muni rongo nga mai bua haleluya buli binaka amen buli bagarau taki dawa binaka ni to sa bagarau tikor to le lagu kongo amen haleluya din meri dona nomuni bibakan re praise the Lord bibakan geti weira na tikongo weira talanga ba rongo tikomai praise the Lord hobe tornang mabinango mo babi na tanakalo
sosongolut pina ngoni hope wai hoji. Na bale tal pina bale brandini. Na bale sosongolut na nomindo na numikito na masu. Ando nambaki bo weekend na nambaki ngo. Ito babi na wana kalo nomindo da buti kito tigo babu bale na nomninga ngani masu. Saparao me kito ngole. Nailakolako sabi kadip tigo na kalo. Ya babi na kani bibaro tek tigo na kalo na beka baro tek itu nanonda tambana Assemblies of God America. Rami kito mbole bulti ko na kero babi otini. Sindada kararawa sarada ngani masu kenawawa na mata ni kalo. Babi na kani borau na lagi buli na bidana singa na lam ni madago. Dengan kau rani banda takni kuani kambimbiti ko na yalo. Nabi yalo entundo ambimbiti ko mata ni kalo. Bimbital cingana nondarum bulan na londaru na kalo. Sonangona na kaule buli da sonangona. Dale bau ngai kenda na kawango na tambanango na be department bango dangule dapat ko madanga kenda na londa. Mendun ti na kalo. Baleta merau ninga indonu talinga na yalo iko lago tiki na mole vinga rabi na yalo alitu na wata te tingonongo au babi naka na kaulida o ya us amboro nikai sando na tina mara maososo so nangona to sando kana nangoni you busy ma iyo bandin dina tak ina nongula na bulingo sini badalka watarame bosibe na kalo me bulida talinga meu soliando na gap meu running alo takna alo tambu me running bosebia wau sibi na daga sa kadip kito tikina kalo na bono lebungo Los Angeles kito satu barau challenge taki bale bonam bulla sona turang na maram kimami buli batut ya soera yang baki ngone sarbi kirau. Ya na daka ngo sa sini kadiba na mbaki nimbula se ngoni se ngase ke sadi kadibi ko anak kelo motu molingaraba na daka sambi tu matanda mendang ngoli. Praise the Lord. Sa leka na ngauna sama tutu na were. Sa kena ngonongo au baka bin minaktak na kelo au pasuka cukup na kelo na lang na dedel me nonon dondo ngana kami kwa. Na kina sa lago chungan na bibo karo taki no de tapo kenda men tabi mos lagi chungan tabi na numitiko ena masu no roto la ko ya na roto na la ko na mbaki ngo that will be an extension of this church. Amen. Praise the Lord. It will be an extension of this church. Sa singa na la ko to ko ele to sa la ko ngo to le takaro na binga rabi ena no ba si rabi na yalo mera rawatan ng mula sa baro takatuna turang lau cuma na tingin ni bol tamungo daro na kenaya nga buwan na tamata kaya bakay rawati bura tau doko kabakay lian elona na daba na suli na tamata may saw ni elona doon na ka awin na nga tamukabi kimuni na mata ni kalo the soul sorry kambimbi bukan aku suke orang itu kata the spirit and the soul zaman kena yang kebakai rawat kebakai lian elon he loses his soul na itu ni kalau na soul tau doko ni tamata melai tawa ni lomalan it's a place for that soul in heaven. Lomalangi kibakai lago kina bilioni na alo and expand nga baka teki kwa lomalangi. There's a place for each soul in heaven. Na kaki ni bolta mo na kena nga buwana tamata me rawati buru-buru tau kini buru-buru kabakai lia na alo na mayeli loses his soul in hell. Adaba ni suli na tamata me soul ni alona. There's no other price that can pay for a soul. It was paid by the Lord Jesus Christ. Nanon day tayo nga kanda mendala extenta nga kandalay tukuna nga
Ni sa dhaka woti na dhaka ni bakambulai ni alo na klo. Me lesu nga mai na tamata. Me mai ngarama na turanga. Me atu na ngone le tawa ni loma langi kina. Na turanga o Jisu na nona itu na nona baka sama sini bina kata kwa tonto nga mitu mai loma langi batake irna ngelusi. That's not in God's Jesus mind. O Jisu e nona kwa loma langi. E nona kwa na Jerusalem. E nona kwa na koro. E bina kata kwa na nona itoka ni urina wekana me loka ni mendala tawa na bata. Na koro baka rutaki na kolo hela taki. Na koro baka sakiti. Kandala itoka na mendala yambe bataki kwa. Dangala igarabi kalu bata na bunua ya. Hana kai tu na yalo ni turanga. Kasamende teki kina na songo lilo tu tedi. We go into the world. Keba kamo mo kabango go into the world and plant churches. Ana nongu ibakan dewa ngao ya we. Go and preach the gospel. And preach the gospel ya go and plant churches. Hallelujah. Okati tala joy gana tibaki. Songo lilo lotu. Lago mekina tamata. Meramai berambulai merangrama nakalo. Amen. Dapat kami nakina na bengo bibila. And back on that, rono lago tukina na biwati ni matu bale. Lago bata kina non tapi ba kalunga tataki. Mukabi kimu ni nalai tosu bina na daga. It will thrive. It will grow. Amen. Amen. Elwero sa bagaraw sa tunga sa tu bagaraw sa tunga sa sangtalin do na kami tu talberaw atungan ro sa lang sa nga praise the Lord era ro tu na kay lako batakin na matu bale lay tu na bingarabiana uno lim saro ele hallelujah en lay tangabi kinanelo mer lesu na tura amen na sangtalin utorin do na ngone binabali praise and worship sa na surat sa ron do bunaw na kami ni kuan ni taltalbati malo en may tabi kanda ena buguni nonda rongo bunau bi kemini na barong chumai amen sama chunga mai connect chunga mai bosni klo ena ona bai boto kina kako na mulai kina bakalunga te kenda na turang amen do mana ba so bona klo na ka bina ni singani kuwa haleluya damaro takati wona isero ni klo iti woti kenda ene ka bibina ni kuwa wambo tuninda maro takati ni kalungo ya kalo ya londina bekenda praise the Lord and the mighty one ma bulu ni lolo sina pasang bulu ni sing ni lolo o wambo tuninda maro takati ko praise the Lord so no no dawir mi bongo sa patala mi go tabali ko biaw tabali ko sa break o bongo iko siang o se warga tuna tul praise the Lord and sa sangati ko na ka bibina ni sing ni kuwa ena bugu ni beka enda sa nabuda boy songo lotu membala tana kena to soiti una daga ni kelo ena ka bibina kan dindai o bambo tani laga tu mebe una bakasa mani nona le sumai na ngone turango Jisu mena ulu bono ni do biba matela te when he came back from the Mount of Transfiguration when he came down sa lago somo kwa ngai mere do kwa ni do turanga tava gi kwa turango e monu mo so na luviana like he had Caesar o na sigo na ni ko ngon sala ko mai kino ko sangai tuno ko or tuna lubem or tuna no mu disciple to musle ko ngai sing nimbula sangai ngole mena ngone turunga Jisu ngai tuno ko ya to sataring ko na disciple na tapa mande sanga kini nimbula raw na dorbu ya sena ngone le na ngone masula kina ngai tuno ko ya na matanggali bango sa raw ngai na masu kenalol praise the Lord o bambo to ko ya balati kenda tigo na kabin dona turanga tuno ko no sa masu tigo ngai lago tal na lol karonga no on tangan mo 4-wheel drive praise the Lord na bono endra kita rani tambeta o iko ene kabi bina ni singin dai praise the Lord ko na baka sama o be bal nganga te kenda kina ni singin dai ke baka go singin do lol iko mo sa sang mo lol praise the Lord there is power in fasting hallelujah o baka sama takati ko turangin marama ke baka sa rawi Jisu melol hallelujah he is God for him to fast. What about you and me? Nada mandaru sing ni lolo kina. Daru ngandre mana koko, daru beta kabana non daka. We need that power. Praise the Lord. Ene kabi na di sing ni ko walong gangate kada tunga ni sing ni baka tamata na lolo. E bakalo. Praise the Lord. Ene kabi na di sing ni ndai. Baka sama ni lolo ya turange marama. E lago bata talatunga na no masu. Praise the Lord. Tuntu na bos ni klo. Beka kedenga me baka taklai bona klo en masu.
ene dike kena babri binaka. Ene ka bibina ni singani kuwa, o bombo te ni lebu na ipala pale ni masu en dando bagai dor. Praise the Lord. Lebu na matangali masu, so e tegin duru, so mbegara na lande, sera tu dake, ene singa bina ni kuwa, o beba kotanga me weekend, so na baka sama, me bukia, kena ko santa kila na masu. Praise the Lord. Na masu satu weekend to ko sa banga, tu no tal sa ba, ya ba katu tali tu ninda masu. Praise the Lord. Kwa na ka bina ni singani kuwa, ono be kotanga me weekend, so na baka sama, me buki ko nga batike yau. Ene ka bibina ni singani ko na buku nondoro lako di masu nondoro tigo awatigo se wala ngani ngoni lol na bi ngona kedenga. Praise the Lord. Na masu sa indola kilo malai. Hallelujah. Bina kata me abala lingani kalo no masu erawata. Hallelujah. Do turi bango na mara erawata senga chisu ke na masu erawata. Ene ka bibina ni singani ndai. Hallelujah. Na feso wase wana tiri tin ka walu batonga ken wrong. Pray in the spirit at all times. Pray with all kinds of prayers and ask for everything you need. Praise the Lord. To do this, you must always be ready, never give up, always pray for all God's people. Hallelujah. And I can be seen go muni masu ti ngana be matagali masu ke sara kenan dau kere na lotambu. And a kaongo muni an rabati go kina na kena ngumatu atagi na non dau masulagi na tamatini kelo kenanga. Hallelujah. Yang pambale turang na marama, iku tontono mo masutungan na bingon. Pray without sleeping. Pray without ceasing. Meka kuni mundo na mo masu. Anturo kata mo sa mos tunga 24 hours sang. Nangon tontono mo mas kino mo masu. Sa ni ngor to sa mos kino ko sa namro to tontono parok ko isarandua. Praise the Lord. Iku na masu ti ko turang na marama tonyo kilani kokoa. Ena pangandoni ti ko may naklona no mas na mo kere ni masula ka bua. Ene ka bibina ni singin dai. Na baka sa mga nobya ko to may biketa na singin kuwa. The prayer life. Siya na nungulutang. Nambula ni masu. O bambo to ko tunu juga biketa kento ko santa masu ibo lutungo. Praise the Lord. Na masu mene ka na china kalok ngedo wo china rua. Praise the Lord. Ene ka bibina ni singin kuwa to masu may bale to masu ike. Praise the Lord. Kembali siya ni kabo weekend na masu. Ene ka bibina ni kuwa. Matagan di baka sa momoko to may weekend na kabinan sigiri ko sa sang talima so matagan sa tigo ngona glory. Praise the Lord. Eda tigo sarangan ko na isero ni klo. Ena kabibinangan ni kuwa. Na matagan di baka sa momoko to may weekend na ngono masukina. Iko mabangata kana de chisu. Praise the Lord. Kita usa simper nubuno weekend kita usa le tigo may kya. Sa kemim sa anduri ta kemim sa tukuni na takapata pan mutulut. Sa ambita sarvang gomer. Sa bang korto. Sa tuta orto sabu ki may biyaw. So how long do you preach? Sabango, just ask Mary. Abangordo, no, we want to hear it from you. Oh, that's too long. Praise the Lord. Me bukai kendaro kida nakalo na singin ko. Praise the Lord. E una so ano to wala melaka bale na kami singin din eh? Hallelujah. Pray in the name of Jesus. Balata na daba. E tigo kida na kaukawa. Naka obanga takagina na dai chisu. Neda na kokoa. Turimo ko na yadan dondonga ko solo may rukulo malangi meraw kina nambula. Praise the Lord. Tembala sanga talindo na yada. Sanga ni yada ni lotra AG, sanga ni Pentecostal, sanga tali dabatale. Na yada ichisu mundo ubanga taka ni ngono moskin. Seba da brakela malambala no masu, seba da brakela lakalaka ka kuningola daba. Mo masu tigo na yada ichisu. Hallelujah. God is well pleased with his son Jesus Christ. Nakalo bata ki kwa nakalo na tamana e mara utang na luben tuno kwa na lubengu na ngoni toko. Praise the Lord. Kemambale ni beka e da budene ki na dai chisu e nui taka tu nakalo ni na ba do kana mosya. Praise the Lord. Bale to chisu ene ka bibina sin ko turanga na marama e ka tumbo saranga bi ka mende ado ni bitaman. Hallelujah. He hears him always. E rongodi kwa na tamana. Nero satu ni bangun satu deko ko salo kata kai taki. Sale tigo na daba. Sana matau itaman. Praise the Lord. Sale tigo ko ero sabi tala no sarto ngorau. Ene ka bibina ni singa dindai. Ko ya turanga na marama nango no masukina. E da putra dai Jesu Kristo. Kila na daba. Endona kambu ibinda ka lako ni bitaman. There is fragrance. Bala tra daba. Dio Jesu e singa ni bala da. Nango ne da putra kina na dai Jesu. Emboy binaka. Hallelujah. Boy sareng ureng be tamana. Ngai bire tumo ko. Ngombe ka sa. Ako sar tumbang ako. Ko ngome sabangan dunu israngain.
Hallelujah. There is always a fragrance acceptable to God. Every prayer that comes with the name of Jesus in faith, God will do that. Praise the Lord. Kaya ka bibina ni singa ni ko turang na marama. Au singa ni klar na masu da bandan da kaba. Ena singa ni ko. So bikan da tu na usan da buta tu na da Jesu. Ha? Kau sama sungo da buta tu na da Jesu. Da buta ba bitan da Jesu. Do you mean it? Praise the Lord. Mana bunia lomu. Ego bangan bota tu na da buta na da Jesu. Na da Jesu. Ela le bangan tonu kina na mas. Ena da Jesu. Ena apala kina na liga ni klo. Ena ka bibina ni singa ni dai. Hallelujah. Nada pasara mata mo masu na de Jesu. Na baka sama la mo bio turang na marama. Saba ka ula ko ya usa ko tonton check usa bola. Nugu bank na Wells Fargo sa senta kin na check $50 ula ko sumu sara na Bank of the West. O wel na kateo meli kesting mena check ya. Nangono la ko ni kina. Sangi tunu mo hotel bio ko na singere ni biso ta ki na no mu check. Imbaleta. Sanga sing tunu mo la butuiki. Praise the Lord. Sangga into talake na bata kilkilago. Sala ko main dona check bolo mo Mr. Alfred Jack. E bolo mo ko vi bati malo. Ngwe la ko sumbutale o bana Bank of the West. Brother Jack ko na nambang isar nga. Vi isar tungai ke na we mo de tu ke na ni Alfred Jack. Praise the Lord. Nangon ngom bitene ke nungu check. Sanga talen ke baka tartutur to sabangan dunia mena check. Kesta ke mena check. Praise the Lord. Asole mena check biau. Bala tana daba. Nimbang ke tu ke o check. Hallelujah. Sahabat talanga kina turang kana marama nangono kadibane kina na dai Jesu. O kono na credit melo malangi unlimited. Praise the Lord. Nangono kadibane kina iko bango bitamana. Ereda bango ko oi. Na dai Jesu na credit tungo. Nangono kadibane kina bango bachi. Ko sekan donar credit tuge. Karungan nungula ko bana Bank of the West. Praise the Lord. Kono mbange melo malangi ni obanga taka kina na dai Jesu turang kana marama. Ena singa bana kuwa. Ena banga to kamai kina ko malangi. Hallelujah. And don't talk about lingana, may he never so tabi, may iko wataki yawenes. So it is when you go to the Bank of Heaven, when I go to God in prayer and I use the name of Jesus, I have nothing deposited there. I have absolutely no credit there. But if I use God's name or Jesus' name, open heavens will happen. Praise the Lord. There is an open heaven, there's open blessing, and your answer, your prayer is answered. Hallelujah. Mebuke kendarukina na kalo, ene kabibina ni singedindai. Oiko mo na masuti ko na dai Jesu bola tana daba. Bola tana okila ne okwa ena bangan donu ikina na mu masu. Ena ka bibina ni singini ko. Dona turanga. Oklan na kliko Mr. Moody. Turanga go turanga marama do lebu taranga ni bola do bola okwa. Tuno ko se do robu lele tungala ko kan ko dona buna le bibalo to ikina. Ro ko sota patike dona marama. Ro sa sota kina marama ga tuno ko ko le rida madana na woti go ko judge go. Rani to bola madamo le tumberi ko emera ni solimbula. Itu naturang, Mr. Moody, una sigaran lipo kay kwa. Kwento na tamata rongo, sangat tubi na kilaka na posa. Praise the Lord. Sangay di kito nga na wachi karaja, sama nila ko Mr. Moody. Laka na kwa role vital noa. Sa singi kila ko na tamit ko na sa ready ko nga po nga bangang ko ko biwa. Judge, if you will be converted, please call me. Praise the Lord. Lako ko duro ko sa singi wasya ko na ngoni turang ko chisu sa turang ko. Kaya ba ka sama ni bukan bulay. Gana no mo tukunen ni biyaw. Leus talo ka. Lako ko sale tu ocinto na mbake le sumai. Le sumai romai so total bat kena turun lewango. Rosa so kena turun lewango satu marla unte mana turango. Turu ka Mr. Moody. Kana ngone ko salo kini ya. O boleh ka senge yo chungo rona madawa. O untambe tu bang kontone singali mos tu ochingo. Ngona sale mos tu kina ochingo tu tondo ibale. Nangono satu ko bango ibale. Ngai bakai bile de ke menengo. Bile de ke nango, sa senge ni klana da mudakap. Au sama ni posota, atau pada singa terau sama ni lakono kubu ne poli bilawai. Au salin tambe tu na poli bilawai. Au satu na bertona nugu irana klaks. Kunin to disturb tigiau. Au sana cukup mantan nugu room. Satu nugu na tambe tu na room. Sangkai koko ada nga mena mumusni ngona. Praise the Lord. Sa koko ada nga mena mumusni ngona. Sa baka sama takasar cuo ko na katulubi ko Mr. Moody. If you ever you'll be converted, please call me. Sangkai baka sama taka. Yo Mr. Moody singi wasiam tabi ko na tambe takap. Santa minta ko na turang ko sangat talangan ibambo to nakelo. Ena ka bibina indai. Sa mosi tu ngame nakango nakasangke takabo ko. Sa sigrin to buto ko. In Jesus name. Praise the Lord. Balato ko sigrin ibambo to ko. Nono na may mati ng ngone turang o Jesu. Praise the Lord. Sangkay booking ako sa mosi na kami nakango. God, forgive me.
Na tuna kona God forgive me. Kaya baka sengan ipa kati kona ngona senga se mosi chunga. Se mosi chunga ngona. Sa sengan raw chunga bi ko metuguna na dai chisu. Hallelujah. Sa chiku chunga na mosi aturanga na marama. Sangai laulong asabang koko. Oh God, for Christ's sake, save me or forgive me. Praise the Lord. Kilana dapa? Dapa kaya dong kaya pakambulay ko na kalo. On the spot saranga saba kay helbi ko na tumat. Ena kay bibinani singani ko. Turang ina marama. Ya na koko ni yada ningon turang o chisu. Ena kay bibinakan din dai. Praise the Lord. Siya walang anya ko ya turang ina marama. Mo bang atakat ko na dai chisu. Kena karua turang ina marama. Na mumasu to be according to the will of God. Praise the Lord. Simple sartu nga. May baka nga nakasara nga elo manikalo. Hallelujah. Ena kay bibinani ko turang ina marama. Ko na tartu may bata ba na lo manikalo. Mukilap ka tapa. Praise the Lord. In Matthew 5. Tira tin ka ba? Siro sumay tira ba tin ka lima batong ko na ken wrong. And this is the boldness, the confidence we have towards him, that if we ask anything according to his will, he heareth us. And if we know that he heareth us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions which we have asked of him. Praise the Lord. Nabeka that if you ask according to his will. Praise the Lord. Ele menang ono turang kena marama. Santan namurang na pagilwai. Tutulungo sama-sama rokon roko. To samo soe batang na masu. Ene kabinan sin kuwa. So ngono ta sawawa sa sanga tuni so may non ta masu. Balatan na ba? Sanga tuni bakana lo manikalo. Nanom darumas. Hallelujah. Ene kabinan sin. Kena pa bitu batoko. Sai koango na yabu enda nuinde kina. Ena nonda tigo na matinikalo. Ni kebaka enda sa kerendo na ka. Me baka na lomana. Na loma nikalo. Ena rongodi kenda kokoya. Praise the Lord. Ena kabibinani singani ko sengali klana na mumbul ni masu. Na kanga uvetu na bigondenda na mumasu. Me salabata. Se me biokani bata. Me raubaka maubata. Bata kay na loma nikalo. Praise the Lord. Ena kabibinani singani ko na tarmay. Una klabata pa na loma nikalo. How do you know the will of God? Praise the Lord. Matarika turangan marama. It is through the word of God. Hallelujah. Naposanga ni kalongo, nora ni kilatalaki na loma ni kalo. Nabi alala ni kalo, itu loma ngor. Tulanga tsuna matse, God's promises. And the mga binibina katakati ko na promises ni kalo. And eka bibina ni sini ko, kaya kung dobi akila na loma ni kalo, lako nga kinanonobosa. Praise the Lord. Hallelujah. Mebuke ketarugina. If that when I pray, I can find some definite promises of God's word and lay the promises before God. Nangono sa turugina na nanona yala na kalo menanono bosa. Kila daba. Nongo masmongo ikong ke tebu kabi kwa. Turang. O kimuni oni kango. Kebaka tobi mate ono kalibu na demo dia onambula. Praise the Lord. Kemambale na yala ni kalo. Iko na reda mai ni bakana lo mani kalo. Ena daga kino go koya. Ena ndondo mai na lingana. Kebaka osaka ndo reda tu ndondo mai na lingana bengo sawati. Neo masula tu ndondo ka. Tarango na kalo edaba. Lo mamuningo. Lako bana no bosa. Etiko kina no na yala na kalo membale terkau masulaka. Praise the Lord. Ena ka bibina ni sidi indai. Webuke kendaru kina na kalo. Veka ke mo reda ngamai na no bosa. Ena ka bibina ni sidi indai. He hears me, and if I know that he hears me, I know that I have petition that I have asked of him. Veka ngono kita sa masukina sa pakanto ni mo ko kwa. Obetuni buganda you are praying in the will of God. Praise the Lord. Iko na masuti ko na loma saranga ni kalo. Ena ka bibina ni singani kwa. Kabaka yuko karetu ko yuko na buku. Praise the Lord. For example, when I pray for wisdom, I know that it is the will of God to give me wisdom. Irang wani buli. Weekend nang kasing ko sa buli tali chuga na kabising ni ko. Eko binakatatalangan na buku membalatan na mudaka batan na mubeka tale so tulabang na basni ko. Pana sulia me weekend na buku kaya bakanta kerebuan na singani burita. Praise the Lord. Well, tu lagi na weekend na promises itu nga pa na basni ko. Nangono kereki na turanga na marama. Ena singani baka tutu talo no lomalang. Balatan na kilakwa ni saya ala tako kwa. No na kere na buku ena sulia mo ko kwa. Hallelujah. I know that it is the will of God to give me wisdom, for he says, James 1:5, if any of you need wisdom, ask God for it and he will give it to you. God gives freely to everyone. Praise the Lord. And eka bibina ni singani kuwa.
Ana be ela turanga na marama. E tu bona bosi ni klo. Ene ka bibina ni singa ni kua. So when I ask for wisdom, I know that the prayer is heard and the wisdom will be given to me. Hallelujah. Balatra daba. Satu kuna tino na bosa nyo kereani. Ene suli me. It is according to his will. Hallelujah. Ke baka kere ko na lo tambu turanga na marama me baka tu na luki wasetin kandua. If he then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him? Praise the Lord. Nyongan ramana lo tambu turanga na marama. Takalo na sulia mai biku. Praise the Lord. Iko ngandra mo baka sinete na lo tambu. Nakalo na ba to kabiku. Praise the Lord. Ene kabi bine ni ko bala tradaba. Ni tuna no na bosa. Ena senga ni burai taka. Tuno ko kimne na tamata bala da tamatan du kambega na tambula. Ke baka usar ni sulia na bi kabinaka. Wenna lube muni. Kai waza na tamamu baka lo malang. No kere ni na elo na elo tambu na sulia ko ko biku. Hallelujah. Ke mambala turanga na marama na singa bina ni dai. Na will ni kalo e tigo ban no na bosa. Ene kabi bina ni kuwa. Hallelujah. That is God's will, that my prayer is heard. And then when I have petition with him, hallelujah, I know that my prayers are answered. Hallelujah. Na lomo masu, ene kabi bina ni singa ni kuwa turanga na marama. Me salabatanga na lomo ni kalo. Hallelujah. So nangona turanga na marama santa kere libunaka. So na senga serangan niya ang bibi ko en ndin singa ndai. Obetu na bi ko ndai. No kere ena loma ni kalo. Na kalo ena bagay torobi. Praise the Lord. No kere bua me lotur no matubale. Ena singa bana ni kuwa ena bagay doro ko kwa. Bata bila kato kwa me ka ko ndo rusa. Menda rawata kede ngana bulo taw mundo. Hallelujah. Una no matubale. Au na masulaga tiko me rawata kede na bulo taw mundo. Na kalo ena bagay yotaka. Hallelujah. Lebunangona we just pray about material things. Hallelujah. We need to pray for lost souls. People to be saved into his kingdom. It's about time we stand up and go. Praise the Lord. It's not only for Ephesians, it's for everyone. Christ came to die for the world, for all races. Praise the Lord. Hallelujah. Sombe kana ngalo sabo sobi kuna klo. Motu da ke molako. Iku sibakan dami taletiko. Hallelujah. Praise the Lord. Na lomo ni kalau saranga meli pakai Hallelujah. Lebra ngon enta masula katunga mela ko mena kango. Turanga men don ko motu kango. Don ko bale kon. Don ko kango. Hallelujah. Dabana kena yang abona tomata. Merawati buru-buru kene. Go pakai le nalo. Sa wala ngane lomu. Ono pakai le tala ngane kamu ni sing dai. Ko san dingi takana klomo la ko le sko. Sa ta ka bakina ndaka. Hallelujah. Hallelujah. Lomo ni klo turanga na marama. Me bang bole nalo. Praise the Lord. You pray for lost souls. You go to lost souls. You call lost souls. Those people that have backslidden, you have to pray for them. Hallelujah. Kendona kamenta masulaga na mbagi ngo turanga na marama. Nda bamba masulaga tigo me banga bulai nelo. Souls to be saved. Me lala mai go eli, me tawo ko malang. Ana nda masu, ana lo muni ambango bambota. Ko ya baka hiyo, kabaka imeni takana kalo. Praise the Lord. Hallelujah. When we have specific promise in the Word of God, if we doubt that it is God's will, okay? Praise the Lord. Nangono sare de kina na bosa ike, ni sa tuno ko ni na pangambula iko, iko ngai pangatara tutu tale ko sa kaitala tiko ni kalo sigir ni takaba. Praise the Lord. Nakalongo e kalo e rawata na kakinga. Praise the Lord. Ni sa da buta ko koya e na bagay doro ko. Hallelujah. Iko matigo bi ko na yalo ni no munui taka na kalo. E na kabi binani sigini ko ni no na yala. His promises are yes and amen. Hallelujah. Kakede da buta koya, it will come to pass. Hallelujah. Dabi nakata turangin marama. Na siga binani ko merongodi, may effective na nonda masu. Praise the Lord. The study, you need to study the word to find God's will. And I come and say, "No promises kede." And bita mo ko and siga binani ko, ikong kay masu. Me salabata no mu masu, no mungaga ni masu. What can elomu? Na lomo ni kalo. Praise the Lord. Kaya kay kung tumasu tungay bolowa, iko santo dur mo rito kabinak. Praise the Lord. Lemo nangona turanga na marama. And sa masu talaga tunga so naka. Da sabi nakatunga me mai.
Hallelujah. Sa ngono go me santana numira mandai tumba. Praise the Lord. Hallelujah. Me buke ken tarukina na klo na singani kwa. Sa wala nga na kulia na will ni klo, may bana boss ni klo. Etun talaga there is still another way in which we may know the will of God. That is by the teaching of the Holy Spirit. Praise the Lord. Sa wala nga no may na will ni klo, may na boss ni klo, ena singani ni kwa, ona kila talanga no na bi baka buli di saranga. O kwa na huwe mungkas ni buli lebu. Praise the Lord. O kwa na turang na elo tambo. Ena ka bibina ni singani ndai. Ena Roma wase ono, wase walu tine rosul ka ono. Rosul ka bitu batong ona kena rongo. Also the Spirit helps us. You and I are weak, but the Spirit helps us with our weakness. Turang kena marama kita rota mata malum. Praise the Lord. Tunibango, we are weak, but the Holy Spirit, He will help us. Hallelujah. We don't know how to pray as we should, but the Spirit Himself speaks to God for us. Hallelujah. Ene ka bibina di sigani ko turang na marama. O ko saranga na turang na tambu. Ene may babuli di ko tigo na masu. Praise the Lord. Nabi kaya ko binakata mo masulaka. So nang una napakatikit-tikit ko na kasaranga ko masulak. Bata binakato kami salvatanga. Klana daba turang na tambu kila ko na will ni kalo. Praise the Lord. Turang o chisu e kila ko na will ni kalo. So you and I, we need to submit to them for them to help us in our prayer. Praise the Lord. But the Spirit Himself speaks to God for us. He begs God for us. Speaking to Him with feelings too deep for words. God already knows our deepest thought. And He understands what the Spirit is saying, because the Spirit speaks for His people in the way that agrees with what God wants. Kilana daw nangono sa masukin el tamu, sabu kay gono num masu, erono salabata, rono biokai na num masu, wat kay na loma ni klo. Balata na daba, ne ko ang saranga e bukay ko tsuko na masu ya, o turang na el tamu, o ko e kila sar tsunga na loma ni klo. Hallelujah. Ene ka bibina ni singa ni ko turang na marama. Iko mo biokai ni, wat kay na turang na el tamu. Iko mo ndo barongo, bi ko na turang na el tamu. Praise the Lord. Ela sono ngono ko sana masu tubango, sa tabu tumi ko kay na numibili ame manda. O sa nguli tempo bilam. Praise the Lord. Au saya masula ka matanga men tu atala manda nuku taka lima nan raun dolo dona singa. Turang kena marama. Me bakana loma ni kalo. Ni saungeti ko na lata mo masula ki William. Kala na dabo William na pangpulai. Mana na besu ki buru-buru mbak sana backslide tu bako William. Balatanga na mo masuya ena ran di pangpulai kino William. Balatanga daba. It's according to the will of God. Hallelujah. O turang na lo tambo e relate ko me bi ko na tutuku. O wale si me tukuna bi ko masula ki William. Masula ki mere. Masula ki William maina. Ena singa bina ni ko turang na marama. Warong wado ti ko ni sa liutu ki ko na turang na lo tambo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kanta ni santa lang mi ko satu bitu ba ka nga bangko bitu ba ka ba. Hallelujah. Sa kanita utuna chuni binaka. Me bakati ko nga na lo manikalo. Praise the Lord. Kaya manimbalabu lomba chuni kalo. Hallelujah. Kaya makasampalabu guys sa kanilo manikalo kiri ko mumusuk ko bagalay. Praise the Lord. Hallelujah. Balata na daba. Na lomba ni kalo ena pakato kaki na ko lomba lang. Ena singa bina ni kuwa. Hallelujah. The Spirit of God, He prays in us and He draws out our prayer in the line of God's will. Hallelujah. Masuk tuh kalau mantan na turangan elo tambu turang kena merama. Gaya apa? Gaya ndak mau kau na masuk ya. Gaya submit kau kau. We tamana melo malai. Praise the Lord. Hallelujah. Na kami benar sini kau turang kena merama. Embimbi kina biko batigi yau. Mau kilati kau ni saya balan elo tambu. Praise the Lord. Nangau na sabang oleh kau kena elo tambu. Kakua tali bedi kena mawi. Warongodi kau ya talai rau bi kau. Praise the Lord. Boleh tanah apa? Nama suya pakai dorok ya, pakai tik, dona tik saranga isulnya mungkin. Kalau sini dona tik ni airlines, wanu tik tanggo, saat tik tanggo loma lagi ni bakana lomana, nona tangi na lobeng ya. Praise the Lord. Ena lomba ni ambang go turang kena marama, obang boto, nona tamasu, mesa focus, ena beka, bakana loma ni kalo. Hallelujah. Di utuna cuci go sobi kimu ni kelas artunga, umutang abati go kelatu, sona kau tuh musulak, asin tuh musulak. Praise the Lord. We are just building our own kingdom. Au taracungan no gubale, au taracungan be kango mbale ciao. Praise the Lord. It's about the world that is lost. Hallelujah. It's about God's kingdom being extended to other territories.
Hallelujah. Amen non da masu ena lo mene bango. Sarane teme Hawaii, sarane teme ele. Obamba tin dua talen na lako talen. Praise the Lord. That is God's will. Hallelujah. Hallelujah. Ena lo mene bag sawo tinung sanda bitu ya satun subiona kilo mikitulako. Au sapa kana no mutumbale ci Daniel. Praise the Lord. Hallelujah. Au sabi na no ya katubaya. Ya da lo mene kalu ya mucu kan tapi Daniel sa lo mene kalu mulo kan muli kota na tutu. Praise the Lord. Hallelujah. Nyo sa rongo to bua tali rawa. Praise the Lord. Ene ka bibina ni singani kuwa. Au sa ti umai kana lo mene mada sawti. Etul bantu na turang artula kamay biyaw ngay pangangor tu. The Lord will provide. I know that you're going through stuff. You are thinking about this, you think about that. But I'm telling you, God will provide. He has called you and He will provide for you. You do God's business. God will take care of you. Nakalo na nakaba turang en marama. Nakao sangani pa madala tagaro ng bakasama. Nakada kaba nakalo gina nambula. Nego sapa kayo mandoro tigo nga siya ndo kaba tunga na lo manikalo. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya tuntungan na bigyan na kami na nisingani kuha. Mo masu, niyo masu. Kakuni ngula daba mo tabutan na tayo Jisu. Hallelujah. Niyo masu na bigyan nga una kita sara turangan marama. Niyo sa tabutan na tayo Jisu. Iko bating mo turang. O bambotan niya tayo Jisu. Na yatang doon nga ko'y soli merukulo malay. Na rawakin na nambula. O bambotan niya tayo Jisu. Na tandolak hina na katumbay tasong. Hallelujah. Yan ang lumubang tutul sa siyang niyo pangatakawala tunga na tayo Jisu. Merong binakin numas. Siyang, you mean that Jesus, hallelujah, because of Jesus, the door will open. Hallelujah. Balati Jisu, and apaka iyo tagino tamana, but then the I am well pleased with my son. And I believe when he says yes, I will say yes. Hallelujah. And I can't be binani singing in die. Siyang walang ando kaya turangan maram. And ano mumasu talanga. And then doon bigo batigiyaw, mendoro pakang bauta. Ni kalu na bakador. Nakain daro masulak. Hallelujah. Tunod-tunod na tseme sa wasen do tingin na kinabitu. Let him ask in faith. Nangono sa kira-kira kinanay Jisu, baka nalong manikalo, you ask in faith. Praise the Lord. O bakang bauta sarto nga, nakaya ko masulak kaya, di na simirado may, o saan masulak ito, ni kaya sa nambasi kamay. Abay ka sa siyang niloray, e nambasi kamay. Hallelujah. Lalo tumayalay, e nambasi kamay. Natamatar na may tawan na bunongwar, nambasi kamay. Hallelujah. Ana lo mani kalo. Mera lo mera tomata, mera mai bukan bulai. Mera mai bukan tise peli tagi, mera lo ani. Beli rawai lo telemai. Hallelujah. Me bukai kenda rukin na kalo. Ena kabi nera chingai. Let him ask in faith. Nothing wavering. Kaku ni lomo ruat tangan na kalo. Hallelujah. Kaku atali ngai bukan titingga tangan na kalo. Kilana da na kalo ngo turangan maram. Me bukan tahu cukai brother simi. Awasan tamu tengah hengi bukan kuya. Hallelujah. Lazarus sambong ipan yang bulu-bulu duri tak ketela Lazarusa. Hallelujah. Dan reza bolong ke rumah tenda no sama sulakan apa kan bauta. Kilana da na kelu. Apala sarangan na ling ni kelu. Kilana da na tu bang tu na kelu. Bebang ngaling-ngaling me bang ko merediko. Ngai bang rediko me kay tonto man lingan. Ko sember bang tu ni lagalakan to ngauna. Mena so tabiko. Ena kabi binan ising dindai. Have faith. Hallelujah. Songko-songko na kabi binan ising dindai. So we can talk about tubule mo, may pakatubule nung bakang bauta. Praise the Lord. Ako sa bakang bauta tungan, ito lang ko elay, napakatubule nung bakang bauta. But I said, let come what may. Because I have faith in my Father, who owns the cattle on the 1,000 hill. He owns all the silver and the gold. Sanganin doon na kasemba undran rebwa. And I can't be binani singedinday. Iko na can't be binani singedinday. Iko mosulaka tumbengan doon na ka. Hallelujah. Lomo rotele metur. Semada lo brother ya tak bangun guys ngani rawa. O betul lebih kau ini dah. Dua tanah brother ya. Dua tanah kau kabakau pengambau nak kelau ini apal. Praise the Lord. Do not compare with anyone else. Hallelujah. Iko ngabat kau pengambau nak kelau. Nino kau kelau nendo lama nak katum betul songo. Nak kelau ini pakatuka. Hallelujah. Kila nada nak kelau do be show off tahu kau na power. He wants to showcase his power. That nothing is impossible. Nangono sa tanre tu kina. Nangono sa dongo kia tu kina tosto. Sa mura-mura nilang lako. To show up to mo ka.
boleh kata. Haleluya. Nunggu mesa ngori. Haleluya. Nunggu kam ngori. Iko relax nga kay baka sarap na kauna takab. Kalunggo ay kalau bagayan nga. Haleluya. Praise the Lord. Tunjuk na pos ni kalau. Vera sama ngamboti koya. Sasangan indo na kami ndendre vira. Haleluya. Dela tanya ni bikoya. Tabal biangu. Haleluya. So birang ko untuk kadi mo meron sunong na. Ta, o biro nawa. Koya sangat talawawa. Sakay din mo ko meron. Samanggu. Tapa oni. Praise the Lord. Enang kaluin dorong garaba. He's so attentive to us. Praise the Lord. Even though we are not attentive, we are not truthful to Him. At times we fail Him. He's always faithful. Hallelujah. Wakang bauta tigo na kalu. Ene kabi binani singin indai. Balatan na ba? For he that waves, kung tamata sa kanibang bauta, is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything from the Lord. Kapag sa pati tinga, ngule daba, sa kanin doon na kana so mabigo na kalu. At kung na po sa kalunggo, siya may sawa ang 2-3 ako na ginabit. Hallelujah. Kapag ka o baka titingka, taka na kalu, turangan marama. Then mo sabang ang bauta na kalu. Hallelujah. Narambay lebo ni taka-taka New Hope, nakina osra bolo tugo, satu eling amuni. Kemudian memusulaka, di bang bauta na kalu, di kilatu na kalu na pangethora. Hallelujah. O baka sama tangan tulis nga ubuno tayo parama. Satu di bang ko saling kaso ko kuya. Sewa tunga kuya. Tulo ko sama kain dola tamat-tamate. Asa nuinde iti ko nga kuya parama. Di kalau na pangethora. O baka tu say day. Di ba nungo na oso? Do tani nga nung baka tutusan na lo mo baki. Yalo meromay. Hallelujah. Kemuni kuni wawa chunga bikiro tal mekiro libisiko. Do nakana kontek tu bikimuni. Wasetu ko bere tu binaka. Hallelujah. Wasetu ko bere ni kalongo elo manera. Dona turang a kero vital no. Lai tu no ko turang ni Mexico. Kero sa vital no tu mena bulia. Ko sa jumna klab na no so balay. O papa. Apo ni chimo na ta pertuntu ka ba. Turu ko untuk lu habog nga bangko. Pana pi pala kitu chingo sindi ako. Ora tengah tumbo tuntura pala lokan. Tuki. Ranin tolo mantana kiturun sa sama gigi. Can we clean your yard? What? Can we clean your yard? Artu wawatu mudur tunan na sing songlut. For how much? Free. What? You guys gonna do it for free? Yes. Why? Because Jesus loves you. Hallelujah. Turanga kena marama. Oburo-buro sarai dal sarungo dal lebuna-bunau. Tunan-tunan turanga bike mamekya. Sa lebuna-bunau. I preach here. Most of the time they don't come to church, they just watch live stream. Most of the time they just stay and watch on YouTube. Praise the Lord. And I can't be in sini ko nakanga mo tunabi, nakanga na bisugira. Di baka matana tayo na loloma. Praise the Lord. Hallelujah. Mo tunabi kento ko. Au ni ulak bantang di bangko ita kami turto ranjini pana poli kuria. Sando na kabyo. Praise the Lord. Dona ranjini talangasi may bingarabi. You are showing to the world that she is loving. Praise the Lord. Yan ang bula turangan na marama, ang bula ikenta kinanambang ko. Masutiko, kalawatiko. Praise the Lord. Nang masulakatiko na yalo, kalawa, meraw man yalo. And nakabibina ni sino ko. Tinubang ko, iko nalita ka ba? Ako nataka ba? Praise the Lord. Siya ko na yaw, nakaluin na bukiyaw. Kaya pagkasaran ni bukiyaw, nakaluin, raw tarangan ni bukiyaw ko. And nakabibina ni sino din day. Hallelujah. Pakambaw to nakaluw. Hallelujah. Maso na day chisu. Hallelujah. Motiko nga naloma ni kalaw. Ano na loma ni rosang ulang namin ni tul naka. On a flip side mo Praise the Lord. Ito ko talaga turangin na marama na kaya makatawa tayo ng maso. Praise the Lord. Kaya sa rong na ito, man, sana pa yung tunga may nakalo. Hallelujah. Upang luwa tunga mga bu. Awet ito nabigan din, ito ko talaga na kaya binakata nakalo. Praise the Lord. There are hindrances to your prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya turangin naman ang mutik mo may muni maraw to. Ba't mo niyang kayo kunin ni bagay umuri. Balat yung usar mo tanga, ipos talaga yung nakalo Praise the Lord. Waraw ta katuna po sini kalungko. Matali ko sapor lo to mo sampai tinan mo tan sa kunitang. Siya usama lang sa leprin tang. Praise the Lord. And kabi binani singa din dai turang marama merongo din nondor mas. Mesa was James 4:3. If he ask and receive not,
because he asked amiss that he may spend it in your places. Praise the Lord. Hallelujah. And the selfish desires that we have. Hallelujah. Tuturungan na turun lawe. Anggo, amengu, kaketa ngamas anggo we. Hallelujah. O betul bingung dia sanga, singgo, singing mengu, sa menta. Praise the Lord. Nabi kaketa paya turangan merama, menta sana numa, ene kabibina ini singdintai. Turangan merama. A selfish purpose in prayer robs the power in prayer. Praise the Lord. Nangona selfish kina se duel tungana no mubaka samani no mumasu sene nakin no mumasu ena be ka membalati ko nga kasangan imbalata tiko na klo ena ka bibina ni singin dai kilana da bana ka na klo e mal panga mal mulu mutaka na paun no masu. Praise the Lord. Wala tara da salo sa sige baka na lo ni klo yo samos lagi ko tunga. Praise the Lord. O yung nga mena antono ko kango mona ya ko na matakilan hangon santo may kinamoto ka yo samos lo chumen tunong moto ka binak. Santo sala ka mo dibi ka santo no moto ka binak. Instead of saying, oh, bless you, and Dibika. Praise the Lord. Mebukai kantarugin na klo. And I sing a binangani ko turangan marama. Na no mo motive menton. Praise the Lord. Doon na pasong ko na motive in bimbi. Balatan ni Rita may naklo na parang niya lom. Praise the Lord. Santo Thomas Mosike. Diko au siapa kaya ni Sister Ali juga. Sangan mo, isa turanga. Bakal nga tagi si Stali, di sanga yolo nata sartunga. Praise the Lord. Ke mambale me binaka na namuti binelom. Au masula ka tiko bikenda na au pampo tu na masula ka tiko, au na masula ka taltunga na singin dai. Na baro ni lonta me binaka. Tuntugo sister beri, ke mi babuli de mika na baro ni lonta. Kaya ko tulugi sa po sa chubi na klo, au me wasia bi kimuni, ena ka bibinani singin dai. Hallelujah. A selfish purpose in prayer will rob the power in prayer. Praise the Lord. Very many prayers are selfish. Hallelujah. And sige ba na ni ko sa so sa kata sa mo sulo tunga turanga me lebu tungan ko kata. Turanga yo kartono lubing ko mertulita thopong ko sa pata portungo sa sing musulay. Do not be selfish. Praise the Lord. And ano mo masu mo na numati ko turanga na marama. Nirang ko sa tadim. Kon dapat siguro samu ese ni ko sistem dibi ko pati sistem na ro ya ro bitte din seranga na bukunin right Jesu. Praise the Lord. Kaya mo bala nakala ko duro mo sistem dibi ka don me mos bindina ebe antinani. Praise the Lord. Ena ka bibina ni singa ni ko turangan marama. Hallelujah. Me bukai kentar kina na kalo na singa bina ni ko. Hallelujah. So nangona turangan marama ko tun juga. E pakasar tungan na wil ni kalo na numumas. Turangan ni bali butang na takakanggo. Narambai lemo na takatango. Praise the Lord. You are praying according to God's will. Yun ay lomu, ikilandun tuang anak kalo. Kaya patong nga tuang, hukno Siya nga, may kuwasaran ito sa takatango. Di ko kilan isun ito matibatu ya? Praise the Lord. Baka susot ang matagin anak kalo. Hallelujah. Kaya turangan marama. E na kabibinan ni singa ni kuwa. Nindo ang matang asato ni pangko. Durugay mo sila ito. Nung nila na plat ko na nabis na matamin ko. Hallelujah. Sister, ako nila ka. Ano mas lagi ko saranga? Kung nila ka, kaya pa, sa kata pa? Nasa ka tusiti, cinakalok. Okay, ntar na masubata. Sa drutung ako rin. Yan, singklat ko sister ya. Ganita pa sa araw sa tutuya. Hallelujah. Wara ka tungaw sister ko, kaya maybe ko na masu-masu, may fail na kaya. Praise the Lord. Masu lang ka turanga. Ipakloro sa masubata, maklis pati yung total. Sa turangan, ipakloro nga tangan kang kwata. May raw na nabisa, kempang bauti kaya mani. Singklat ko sistem siya nga sartungan indo bato ko na mo siya. Praise the Lord. And na sige binani kuwa, numumaso may kakuha nindo selfish. Hallelujah. And na sige binani kuwa, so bigat ng tamaso ko, turanga. Ibaruta ka man doon kutakataka. Sabi na kat doon kutakataka, sabi apa, extend tangan nagubal may biti. Hallelujah. Turanga, natakaban na naman nitakataka ike. Hallelujah. Wawa chiko kaya, tuturunga may sabara, wawa ang kawatete. Wawa to ko, sasingil ka man doon lang ka. Turanga sama na kango, turanga sama na kango. Wato mo kono turang ode ndo ba ko isina. Balata kila tu na klo ni ro saranga na tanga ni sista ya so brada ya. Mare pasar tunga ko ya. Mangule da bisaranga na klo. Hallelujah. Gaim pasi nga uturu bikan to siya. Gaim pasi nga mo ko ya. Sama ipo susu ta katali turu bolongo. Praise the Lord. Hallelujah.
Aku ni bibaga susu tak nakango. Iko mo reda no mumbula, mo masuk tiyo kana masuk ni mga bauta, mo yalon dina to na mo tiyo no masuk mendon. Wala tanadab. Kuna reda mo yo kaya sali bucu kana tata. Pertanadab. Pertanadab kaya kira kami na kalon elona. Ha? Kango ta kawa. Ma redi ko kono. Ha? Redi ko ngabango. Baci, iko sa receive no muarneke. Iko nonton mo suliango, iko nonton mo takabango, o yalalongo ko sen takabango, me buke kendaru kina naklo. Hallelujah. Hallelujah. O saya namurai kemuni cuma saburun bici kemuni. Ya sen ni kilau kemuni yang abi kemuni yang atalang abi yawe. Praise the Lord. Hallelujah. Nanomu masu mendono. Hallelujah. The motive of your prayer is entirely wrong. Hallelujah. So the prayer falls powerless to the ground. Hallelujah. Nanomu masu tungai turang. Me bulo matangkai me no tingo turang me kaku ni backslide. O sabi na kata turang me sama lotu. E kilabi na tunak lo ni na raw nga mo ko ya. Yuko na may boss around ko tal tu. Hallelujah. Pare ta bang sa turi mo malako. E kilagi ta tunak lo ya. So you need to look at yourself. O maso na will ni kalo. Nakalo na kata me save no matubal. Nakalo na kata me save na lubemu. No timu. Praise the Lord. Hallelujah. E orto na tabale orto na ngane mer tu sang ni lotu. E ubang tu sati ko ni kalo na takapa. Praise the Lord. Orto ko matubal to simberi kila nakalo na pambulaira. Praise the Lord. Bata kila chuna design na longu, kila chuna motive na longu nakalo. Ni bina kata me krakaku ni rawata na merawati loma lagi me kaku ni rawata. Merala ko somuyeli. Hallelujah. Me bukai kendaru kina nakalo. Ena ya kabi binani singin intai. Karonika aturangan marama. Siang wala ni koya. Kena karusan musuka. Hallelujah. Kena karuang ko. Siapa rau? Okay. Kena karongo. Kaku ni selfish no masu. Kena karongo turangan marama chuko na marika. It's in Mark 11:25. And when he stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespass. Praise the Lord. Kenapa begitu go? Nindo satu mundo masu, sebenarnya mau masuk balabung go. Ne? Pati kaya we? Ang santo mo sa katuko tunga. So nung santo kitulo tumi bali. Sa visual kanaka sa tunmay romos meron ni batiki nok. Dora singa sa rodo maroron ni tumos nga. At sa maso so mer ng balaw. Dora singa romos nga sa sulevi meron vi noelani, sulevi Maria, vi bona batiki Maria. Tumos nga kay balila ka kita nga. Tu dingo ano nomor to misadi yung ganito mo rampa ka to na katu kya. Hallelujah. Praise the Lord. Kalau ni tunjuk ko bikin na mas mola, pero sa ando mas mola butang. Ubos tal juga biya we. Hallelujah. Me bukai ken daru kina na klo. Ni sember no mai masu. Do sember ndo masu. Do bo sota ka ngule da manda na nonda da. Era sa da ka da bikim do. Laka pa to non to masu. No la ko bangko lan telet bangko ramur rampatangan ulu mo pala floa. Hallelujah. Baka sa chiko nandu ka sando don me baka sapa-sapa man. Praise the Lord. Hallelujah. Otun su weekend ayo sa tabu taraw kini weekend. Roya rubiokan. Pero kita tal ke rubiokan. Ya baka sola ka sa do ati, dende misawut. This is a new year. Praise the Lord. Ka kedea. Igo no don mo bosoti kwa. Eu que dando na cabio bi brother Simi. Eu musana kere bi bosoti kwa. Ana tamata sama-sama nelona. Keno konta tamata sama-sama. Nonda kalo sama-sama. Hallelujah. Saya kata lingkain tali tak kapa bangko, santa lagu serangko bertesim, bos cusar. Kelana apa? Batu turun na bos, kaya bangko sengen tak kapa, bos cuci kena kelusang. Kesenga. Kita pantang kaya biar hol tak tuh kena grazes ya. Haleluya. Terus aku boleh sotang apa ngobos tali timbel tengah tempat terbang. Aro na lolo terombolang ira. Praise the Lord. Me bukai ikan tarukin anak keluar ni singa binani kuah. Haleluya. Abang bot ni keluar bos sabi kanda. We all make mistakes. So la kamba kono dobuto ko rongada. Au sakere bibo so tibi kimni. Amen ambuto serangan nelongo loma. Praise the Lord. Muni bo so tiau. Balata na daba. Balata mo mosu ya ni meren rongo tiau na nungu kelo. Hallelujah. Rau talangan ngai bo so tiau ko koya. Ena si ena ngai bo koda talangaki na numdo ibola balada. Tama mo melo malang. Praise the Lord. Tiago bo serang abi ko. Kere bibo so ti.
Ka kota le otun gobiku. Nuna kan reketa chiko iko nganoda. Hallelujah. Iko ngana mosi chiko. Iko ngana rarawa chiko. Iko ngana stress chiko. Balatu no bia kota chiko na lenga sauti. It's all gone. Gone in the wind. Praise the Lord. And the singer binang dendai turang na marama. Kaya kau iko uboso tigo biko dendai. Hallelujah. Baka binakatakan ng darubyokan. Hallelujah. Ya kaya kau ando sa ni posota kang ule daba. And the senga talanganin bokoda na mundo ibala da. Na tama mundo may lumalay. Ha? Kasi posota ko sa lagi lumalay talay. Turang sa lagi lumalay. Siya ngayon ko sa lagi firewood. Ha? Praise the Lord. O tunjuk bikin tanah singer binang ni ko turang na marama. Kaya kaya tigong go riso na meda. Eh? So na meda ko palata. So na meda on reketa boli. Eh? Sa akin ang unong mo, taluda ka kin. Praise the Lord. O na kaya nasingan inday. Singin ko. Praise the Lord. May talaraka. Waka binakatakan ng dobyokan. E na kabi binani singin inday. Kailan na dami sabi naka ng dobyokan. Nakalo na pakaitora libo na kaike. Praise the Lord. O mo tulo bikyan mo na inday. Bikyan na inday. Kaya baka sangan ni Baba binakatakan ng dobyokan. And na wata chunga. Hallelujah. And na wata chunga. O betulo bikyan inday. Nangono sanda baka binakatakin ng dobyokan. Lord de kina nalingan ni klo. Hallelujah. Erna muslimani sana erna durmay ke. Balat erna rey den doten na kabi kenda. Praise the Lord. Me buke kenda rukina na klo. Ena kabi binani sini kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Lebih kenda ko santa masula katuranga kanggo merau mai. Hallelujah. Kanggo merau yani. Kanggo melaku mai. Kanggo medidi mai. Tapi saya sini ada cikin. Balat tunggu nyok. Habat taka cungai kuna gracias ya. Praise the Lord. Kelana daba. Na yalo da na kau tumai na cancer. Praise the Lord. Na kau tumai na tomo mate. Kaya kau siangan yu hiltak. Mo sulia buana klo na may hiltak na numbul. Praise the Lord. Hallelujah. Den re daba nga na mo si daba nga tunggor biko. Siang ko iko singin na kale busa nga dabu to ko biao. Sa daba so sila kana lebu. Ha? O ti suma de kasibit ngai bos. Turang ni lo manirang ko nirsa siang ni kala karsa kita. Daboy ko sing rokin ni bibuso tindinday. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ni Ismail man, tuman na baso sobo na klo. And I can't be tindinday. Hallelujah. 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 Why is your prayer not answered? When the whole secret is some grudges that you have in your heart. Praise the Lord. Was to be sister. No, sister. And I'm so happy. I'm so proud of you. Ore bina kay loma. Ganit tawaya. Etu sa ngay loma. Hallelujah. Au kerem na bukai kendaru kina na klo. And singa bina ni kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na lomo mengalala. Praise the Lord. No sangalala turaga na marama. Na klo na bayadora. Na vi kalilio bina no mumbula. And kabi bina ni singa din dai. Kena katulu turanga na marama kena uti bikenda. Saya walangan ini may pagkatawa taga turangan marama. Ano mo masu. Na lomo. Siya na biyo kani. Siya nga ni Baba binakatakin din dahil. Hallelujah. Siya nga balatangan na mo selfish desires. Siya na singa binani kuwa. Kaya nakatulo turangan na marama. Na kabi binani singa ni kuwa. Kaya baka tutlang abi ko ng bulay bala-balata. Praise the Lord. Yung nawamin ko, siya nga usungin bala-balata. Okay, saan doon? Yung nga usay bala-balata. Yung Baba binani kalusa mo sa tiyaw. Praise the Lord. And I can be in any second day to rang marama. The hindrance to your prayer. The fourth and third, sin in your heart or in your life. Praise the Lord. Au sanga nikilana no mumbulan din ito na tiyo na Isaiah was 5 sa lukadiwa. Isaiah 59:1 and 2. Behold, the Lord's hand is not shortened, that he cannot save. Neither his eyes or his ears heavy, that he cannot hear. But your iniquities, ano mundo ibala-bala tanga, have separated between you and your God. Praise the Lord. Siya nga tarada ka mo ko ito ng bay. Ang bay nga ni bala-bala ta, ito rin baka tartara. Hallelujah. Nandurong bulan na singa ninday. Kung nga turangan maramay, baka tao taka. Na mati ni kalu. Ang dalingan ni kalu, may rungwata. Kandong may nalingan ako, simbera po kandong nileka-leka. And doon ang auna. Hallelujah. Hallelujah. Siya ni leka-leka na lingana, siya nga tanga ni bimbin ang dalingana. But your iniquities have separated between you and your God. And your sins have hid.
Lana da patun jona vantongo. No mi bala da. Ko san nga sa beri ta katuna na ready ko man nakalo. Praise the Lord. Ko sa beri di ko mai. No mi bala da nga ko sa trada kinto na bai. Praise the Lord. Au sing ni kala na bula da boti ko gina ndai. Hallelujah. Praise the Lord. Iko nga boti kina kalo kila. Ina singa binani ko. Mutu na talanga bi ko nakalo sing to waso bata laka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. That he will not hear. Kakunina numuni sa lega na lingay choba. Mesenga kini nindo bebo mulai. Sendindi por nandalingana. Mesenga kini rongo da namutang namukad ni beguke. Iya na numundo bola tanga. Sa tawa sei kemundo may buwana klo. Hallelujah. Numundo bola tanga. Sa buni tanga na matana. We kemundo. Mesenga kina rong. Eko sana kaji juga ini. Sana sing rong tinggal ko. Hallelujah. Iko pare tu sabi imba kanu klo. O iko saranga. Bulang awat kabacuko, bulang awat kabacuko. Hallelujah. Ko senga di bakana, le sutel tunga na lo mangani klo. Praise the Lord. Neo masutiko na lo mani klo, bula telanga na lo mani klo. Praise the Lord. No mumbula me bata kili takina. Neo ko satau si. Praise the Lord. Hallelujah. Ikron may buno ke, ikron may langseri ke. Praise the Lord. Ikron may giri ke, ikron may vilandeki ke. Praise the Lord. Wada mana elomu. Praise the Lord. Obambo tu ni bosa vio na klo na singin dai. Bosa tal tunga weekend. Your sin will hinder your prayer. Praise the Lord. Da baka yugo bulo tu na bulo bola bola dai ninda. Praise the Lord. How long you'll go. Dona singa na tako sobe gina mati. Dona singa turang na marama. Sana lesu maikin na ngone turang o Jisu. Hallelujah. Me mai koto no songo lutu. What about you? Hallelujah. Ego sa parau tu. Praise the Lord. Kaku ando tu no wawas mo bigan. Kaku ni kawale na namulutu. So bike muning go turagan maram sa basanga bulu 5 bulu kali menembak. Ni pala tangan gore. Me bata o tiki ko talitiko. Ina singa binandai. Hallelujah. Klau ndo mutu ko mbate kana kana tamati pala ta. We fall short of His glory. And the Bible even any kalungwe kalundo vi usoti. No batu sana no mi bola ta saya lundi no ko kwa. Kaya lundo dun me bosoti ko. Ena kabi binani singa dendai. Hallelujah. Se baka tapa nan dende, se baka tapa nan bulo tiku nan dendai. Kalau sa singa ronda di bosoti ko, klana na keluar di bosoti ko. You have to get over yourself. Praise the Lord. You know that your God is so loving. He cares for you so much, then you care for your own self. He doesn't want you to go to hell. He wants you to go to heaven. Praise the Lord. And I can't be binani singa dendai. Ibuke kentaro kina naklo. Balatan ang tarumbula tunga nambula. Ibala. Ikaw ni bunita ka bikiman. Ikaw ni bunita ka manawatim. Ikaw ni bunita ka bitaltal. Naklo. Oray na nakay mo. Praise the Lord. Upalong ang katigi ko nindinday. Nandoro maso. Turang ka na maramo. Binakata merong ito na maso. Yo ken terus lang nga tataw ko singil ko man tamatiki. Nandorong buli pala ta. Praise the Lord. Ha? Patara nga may bangko sa ready pa chime. Oh, sa rebel ko nikir. Kangkor man nga katungo ngunyang kon kangkor ta kapitur kangko. Mabukay ken taro kinanaklo nindinday. If I'm speaking to you, you need to change. Praise the Lord. Naklo se bosa tigo biko. And ayada na ngauna. Sana siyang ni rong oda kin na taman. Ibu wano numiti ko naklo. Hallelujah. And ayaka bibina ni singa ni kuwa. Wangola taga timor to no matang giringiri. O wambo to ni klo e bosa kede bikyan din ninday. Pio kani me bawa binakatakin ninday. Na motive mindandono. Na masu me bakana lo mani klo. Hallelujah. Ke baka tundo na biokani e da buka. Ako tani la ko sibita na katumba ba binakata. Ina singa binakindai. Hallelujah. Balata na daba munang kay tangiani. Enang kay rongo mai ko kwai ko. Hallelujah. Ena kabi binani singa nindai. Merongo di ko kwaya. Kay dondo mo na lingana me voy dora. Nakando da kamo ko me do so man masu. Hallelujah. You will see signs and miracles.
Hallelujah. Nakalo ina pagata vai tora na bi kaliliu. Bi ka yo sekali tanda ina pagai tora nakalo. Yo sabo bi nakatanga no mubiokan. Wana tamata ki buat ngana nakalo. Ina kabi bina ni singin kuwa. Hallelujah. Many people are crying to God in vain simply because their life is full or have sin in their life. Praise the Lord. Kadi tugan sa sang ni rong mo pa. Wala tan mo ipala tanga sa blok takasarangan na ready ko may naklo. Hallelujah, hallelujah. Alanga ti ko don ital seren na kabibina ni singani ko. Tunan don same tebita, same don raw des tulsong kadio tingene rosong katul. Muninti kebiaw naklo. Munikilana lomangu. Muni bakat toboleyaw. Kakilana na numunelo. Kareda sesada seduana toboda sa tubiaw. Tumberiaw kinasalan kulot. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there may be some wicked ways in me. Langat ko rin tali seret tayo. Kalau tu bikin rin sama sama ni soro. Tiga mo mo bikin sama ni soro. Hallelujah. Nakalaw na nakawar bikin hallelujah. Immeasurable things in our lives in the church. It is according to His will that people be saved. And He will use you and me. But I do not know your life today. All I'm saying that we need to come clean with God. All I'm stronger. He knows our life. Hallelujah. Dola tigo bi kadra isa mo mo store ni dai. Hallelujah. Rani bai madam borro no mo pulo mo na klo ni. Hallelujah. Wala da kati ba ni tal talagas. Hallelujah. Non da keda na boss ni klo no da keda na bunau. Da ba no mikina. Klo ina ba kaya tak na na tamata daw mas. Mas na da Jesus. Always pray in the name of Jesus. Pray according to the will of God. Know the word, know the will. Have a relationship with the Holy Spirit. He is our helper. He will help us to pray according. He will pray through us. And we will always pray according to the will. Yeah. Pray by faith. Pray by faith. Do not doubt. Amen. Some of the hindrances to our prayers, selfish prayer, selfish prayer. You pray amiss when you pray with the wrong motive. Unforgiveness in your heart. Person that is committing sin, but sin needs to be dealt with. Confess your sins. Do away with it. Move on. Amen. Let me tell you this.
God is going to use you. I will not fear. No masu ena brongoda na kalau mai lo malangi. He's my rest. Ena bagay ato kaki na ibura-bura. He leads me. Hallelujah. Doon na tamata ni kalau. Masu ko Elijah. Erungod mai lo malangi. That's one person. Each and every Pray of my righteous person. in you I will Powerful in effect. Very much. you I will Iyo raibua, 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 raibua. no good to Father, that would be our thank you, Lord, and Roka. God to Sunday, God, hallelujah. Teka bubo. This is a new beginning. This Sunday is a new beginning. Your prayer life, get it right with your God. Robin talano ba tayo na ko? Hallelujah. Robin talano ba tayo na ko? In the area ni Masu. Amen, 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 amen. Give yourself, commit yourself. I release, hallelujah, the anointing of the Holy Spirit, the leading of the Holy Spirit, the direction of the Holy Spirit. Hallelujah. God, hallelujah, dedicate these people. Hallelujah. Amen. Amen. Father, I pray for the anointing to pray. Anointing to pray. Each individual person that is at the altar, Father, I pray for them. Release the anointing to pray. Release the unction to pray. Release. They will pray. Hallelujah. They will pray in faith. They will be in faith. Yes. Let there be an anointing to pray. Amen. This year in Jesus' mighty name. Hallelujah. Father, let there be anointing. Let there be the anointing. Let there be the anointing. The anointing. To pray. Let there be the anointing. Father, yes. Release it. I release it over your life. In the name of Jesus, that out of your belly shall flow rivers. Rivers of prayer. Jesus' mighty name. Rivers of prayer. The prayer to heal the sick. To bring revival in Jesus' mighty name. Yes. Out of your bellies shall flow the rivers of prayer. The rivers of anointing to pray. Rivers. I release the anointing to pray. Out of your belly shall flow the rivers of prayer. Pray for revival. Pray for salvation. Pray for healing in Jesus' mighty name. Breakthrough prayer. Breakthrough anointing. Hallelujah. Touch. I release the anointing to pray.
I release the anointing to pray for the sick. Pray for revival. Take back in the way, take a flow. Hallelujah. Out of your belly shall flow the rivers of prayer. The rivers of prayer. The rivers of prayer. Call for worship. Of prayer. Hallelujah. It will flow out of your belly. It will flow out of your belly. Flow out of your belly. Flow, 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 flow. Yes, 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 yes. Let the anointing, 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 the anointing. Yes, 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 yes. I release the anointing, hallelujah, of prayer, of prayer, of prayer. Yes, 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 yes. The anointing, the anointing, the anointing, the anointing. Au kadibana ilomo, ai kadabana ilomo ni maso, ai kadabana ilomo ni maso. Le seraudi kalo, hallelujah. You will know what to pray for. You will know the words to pray for. There will be insight, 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 insight. Hallelujah, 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 hallelujah. Turangan ito laban ng rona makasama. Ito laban na matana ba ayalo. Another chisu, another chisu. Masu na masu ni be mulotani. Na masu ena yalo tamu. Hallelujah, another chisu, another chisu. Yes, out of your bellies, out of your bellies. The rivers, the rivers, the rivers, the rivers. Yes. Anointing to pray. I declare the anointing to pray. I declare the anointing to pray. Out of your belly, the rivers of prayer will flow. Hallelujah. To the throne room of God. Namamaso na tara, and a tara, and a tara na uto ni close, and a tara na uto ni close. Na ilomo ni maso, na mga bote ni maso. The inside, the inside, the inside. All kinds, all forms of prayer. Yes, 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 yes. Revival, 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 revival in your belly, revival in your prayer. Holy Spirit, Holy Spirit, I declare that powerful anointing. I declare that powerful anointing. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. And hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. And a queen, a queen, a queen, a queen. And a queen, a prayer that will bring, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The queen, a queen, a queen, a queen. Hallelujah, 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 hallelujah. The queen, a queen, a queen, a queen. The queen, a queen, the queen, a queen. Our list of the queen, the queen, the Alotamu, the queen, the Masu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. And ever let the Lomalagi, and ever let the Buruki, and ever let prayer, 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 prayer. The prayer of a righteous person will hang with you. Hallelujah, will live with you. Yes, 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 yes. Inside, inside, inside. Talabin na matamo ba yalo? Talabin na matamo ni mga bauta. Ani ba kasya ni ray. Hallelujah. Na kaya mati ba na bola? Yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your prayer will bring life to the dead. The dead is the spirit. Yes, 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 yes. Let there be a flow of the Holy Spirit. Let there be a flow of the Holy Spirit. Let there be a whole play of the Holy Spirit, a flow of the Holy Spirit, Holy Spirit and fire, Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire, and heaven let the Lobalaги, and heaven let the Goetese, and heaven let the Butubuto, hallelujah, and the Queen by the Tamata, Kinamati to each other, and remind them of Jesus. Yes, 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 I speak that over your life right now. I speak that over your life right now. Hallelujah. Pray for revival. Pray for revival. Pray for salvation. Prayer, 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 prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes.
Yes, Rondo. Rondo be going to illuminate the tabo. Hallelujah. Rondo be going to illuminate the tabo. Rondo be going to illuminate the tabo. And a trail of my and a trail of my and a trail of and ever let the clo, hallelujah. Ever let the clo, ever let the wood to the clo. And the other Jesus. Yes. Have commune with the Holy Spirit. Hallelujah. And I'm going to talk in the Mambola de Maso. Hallelujah. And I'm out the corner of the Mambola de Maso. Hallelujah. On the lower corner of Maso. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Out of your bellies. And I'm not making away with the wine Maso. Hallelujah. And I'm not making away with the wine Maso. Hallelujah. On the boss of meaning. Hallelujah. And the other chisu. Hallelujah. On the boss of meaning. Amen. Fire in the bellies. Fire. Power. Anointing. In your bellies. In your innermost being, hallelujah. Amen. You will touch the throne of God. Hallelujah. It will be manifested, hallelujah. Not only in the heavenly, and the mountain Burabura, hallelujah. And the Nalani Burabura, and the other Jesus. Amen. We can all stay. Hallelujah. We need to devote ourselves to prayer. Amen. We can do it now. We can devote ourselves to prayer. We can ask God to help us in prayer. Help is available. I would say that everything starts with prayer. Amen. Everything starts with prayer. We are people of prayer. We are a praying people. We pray by faith. Hallelujah. All the time. And matani turang and kalawenda or ngodi kenda in the sabbath tusa in the sabbath the we have to be devoted
and be committed to prayer. Na masu sengan inda ubakan raki. Raki minakanga masu. Raki da o sengan masu. Au kabe ko na mbula ni sengan masu nanda ukutuma na raki da. Hallelujah. Ondo suleki na buana tebo ro na ngalala. Na kabaga na kaya via the cup. There is no protection. There is no opposition. No breaking in the table. When we are a prayerless people, when we are a prayerless church. Oi kemuni na kalo. Au baka binaka. Ni kuni bosa biyau. Kuni bosa biyau. Enambula ni masu. Kuni tukuna biyau. May tatao ni masu. Au bia baka tutusa e matamuni. Au baka tusa masu uni sengani baka ndonuya. Masu di kodo na sengani bebo soti na utuki na nongumbula na ibala da sengani baka tusai e matamuni. Au sabe que tu sata o doko, vem cata o doko, e vai tá o tagatu, na kena rongodi, não maso. Au sa kere que muni bukeia o kina na kalo. Au sa ela voltale, au sa suliau, tau doko, kina masu, kina bula ni masu, au nandau masu, baka wasma. Au nandau masu ena bakambauta au nandau masu ena yava chisu au sabaka bilibina ataka na rawaka ena mbula ni masu me nomoni kina lagi chisu na ibaka mbula di nandondonga baka bilibina katale manda buana turanga. Amen. Kimami yalo baka zengu na kloni kimami tika na nomoni vale. May rongo na tumamuni, rongo na nomoni bosa. Kuni baka yabala tiki mami kambule ki mami nambule ni masu. Olo malangi ina kalawe tandolo ki beki mami. Ina binga una todoko. Na lenga kina malumulume tubi ki mami na tamata. Nikuwa masulagi na lube muni, masulagi na songo le nilotu. Baka yandra tiki mami. Baka yabala tiki mami. Liutaki kay mami ena mbula ni masu meki mami masu ena yadha chisu meki mami masu me bakana lo mamuni meki mami masu ena bagambauta me kuani dona ngauna na kalo mera baka titinga taga kina ni kamuni na kalo kuni sanga ni dau sauma na masu nabaleb sar na kalo nabaleb na elomuni na yalo tamu au sakrende ndaya na yadha chisu. I'm asking Father, the Holy Spirit, the third person of the Trinity, the person of the Holy Spirit. Kemami kilani mai tigo kwaya. Mebu kemami na nemami malmalumu. Kimami malmalumu na masu kimami leze kana masu. Au sa masu kina na klone veitu beri veilu taki, veiu kudabu taki. Ni turega de alotam. I pray for those people that are here in church right now. Holy Spirit, pray through them, oh God. Me baka thori kina na lo mamuni me mpula na yalo mera leski me kimuni na ba lev sana bi ba kalunga ta take na mpula ni maso ne mbakyonga mami sa nana ma ki me kimuni kumene ndo nguma tuwa suliki ma me na mpula ni maso kena masulaki na nomuni daga na klo e bura de dai o me nomuni kina na klo na langi nomuni kina chaba na baka roko na ba lev na so ni masu. Hallelujah. And the name of me masu sawati. In the name of Masnikua, in the name of Masunemakingo, Sabaka Pilipina Taki, we are thanking you, hallelujah, in advance, oh God, to all the amazing things that you will do through our prayers today, Father God. And I declare over your people that they are a praying people. We are a praying church. We pray by the power, hallelujah, and the anointing of the Holy Spirit. We thank you, Lord. And in Jesus' wonderful name we pray.
Amen, amen, amen. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Na taringa weekend doni suli suli, na tarana mada sauce doni suli suli.